bini den otro transmishon bibi direkto for di nos studionan prinsipal Don Tico Kipero awe djesun di sèptèmber. Nos yama bo mòro mòro un felis mainta i esei nos ta hasiel e danki na Smith and Daughters. Felis mainta Ivan, felis mainta kolega Andrew i manera semper bendishon pa kada un di boso. Sigur sigur, den nomber di Smith and Daughters Coffee nos ke brinda huntu ku bo, mi sa ku bo tambe ta da bo kòp di kòfi huntu ku nos, pa nos ta un plaser hasi esaki. Solamente nos falta e pan dushi ke pida keshi riba dje pa kabi ku. Ok, un hende ku ta pasa ke banda mai terse pa Ivan, so ami no mag. Andrew tambe mag. Andrew no mag? No mag? Andrew tambe ta na diet. Mi no ta kome suku, hopi suku. Bo traha pan dushi di diet? No, no, mi no ta kome pan dushi. Pan dushi no ta existi. Mi no ta gusta ki pan dushi suku-less. No, mi ta gusta kome mucho. No, e ke men ke ta dushi di su mes, anto no mester mas suku. Felis mainta koleganan, felis mainta na tur televidente, pabien Na tur esnan cumpliendo aña awe e djesun di september. Mas cu claro si bo a nace 23 aña pasa bo a nace riba un dia historico. Sigur nos tur por corda e dia aki. Pero si bo ta cumpliendo 23 aña abo sigur no ta corda. Bo a wordo splica dje dia aki. Pero Correcto. pa esnan cu si a bibé. 23 cabe mañana. 23 aña cu e World Trade Center a keda ataca pa e Taliban. Acto terorista, pero. Teroristanan. Teroristanan. E ta hopi importante pa menciona cu e. Pentagon tambe. Si, Pentagon. si. Esaki ta ta un, ami ta kere den historia te awe, pero ami ta asombrá ku 23 aña pasa kaba, pero esaki ta ta un sla hopi duro pa Merka, pa mundu henter, di wak e e Twin Towersnan, e torennan ku mas business ta ta tin den dje, mas bishita, kon e imagennan horibel ora esaki ta ta na kandel i despues ku el a basha bin abou, hendenan ku ta ta bula, esaki mi ta lubida nunka mas komo ta wak nan ta bula for di haltu, esaki ta algo hopi horrible. Ora desesperacion yega e momento. Si, hopi desesperacion, you don't have another choice. Bo keda, bo ta muri tog, y bo bula, bo ta muri tog. Y esaki ta e ora, no? Esaki ta e ora caminda casi tur e programanan ta cuminsa, e programanan special ta cuminsa, pasobra nan ta, nan ta echt recorda hasta e momento cu e prome avion a dal, despues e di dos cu ta dal, y e storia tur aña e ta bin algo nobo. Y m'a comprende, mi nunca mes, mi mes nunca no a bay New York, pero e memorial site ta uno hopi bunita, e parti tambe caminda bo ta bay den e museum, bo ta wak partinan di loke ta cuaresta, Cuaresta di e gebouw. E ta cosnan cu Hopi ta duro. Un dia nos lo yega New York y mi ta sigur cu mi lo pasa eynan pa asina mira y e ta un lugar solem mi ta Sí, den supone. añanan, den añanan 90 mi a Ta tin, m'a subi e toren. Bo a subi toren? Si, m'a subi un di nan. Duraba un binti minuut, mei ora pa bo yega ariba ke lif. Ta dura hopi, ta hopi, hopi alto. Bo para den e parti ariba ku bo ta mira henter New York, Manhattan, I awe tin Hudson sigur River, Hudson River. For di mainta tempran nan tini semper tur aña nan ta hasi, si, nan tin hasi seremonianan spesial pa rekorda tur e víktimanan. Den esaki tur e survivornan, esnan ku a sobreviví. Pero ta un dia ku ta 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 tochi te awe binti, aunke ta 23 aña e ta keda hasi doló pa lokual ku a pasa. Merka su presidente Biden, vicepresidente Harris ku ayera ta den debate kontra ex presidente of ya ainda nan ta nan ta keda yama mi no sa di kon pa mi mi ta yama e mas ex presidente ku presidente pero presidente Donald Trump tambe lo ta presente einan i despues nan ta move Bai na e memorial site di e United 93, esun ku nan a baha den e boske, i tambe nan ta bai Pentagon. Entonces esaki ta e tres sitionan ku ta wòrdu bishitá awe di parti e tres personahenan ku ta den e wowo awor aki. Biden den su último lunanan, mas ku klaro nos sa ku Biden lo ta ei presente te 20 di yanüari. Den e okashon aki na na Merka 20 di yanüari ta un dia históriko kaminda ku e dia nan ta instalá e presidente nobo i e presidente nobo por ta uno ku ta ekstendiendo su promé etapa kual ta señor Donald Trump òf Kamala Harris ku lo ta ku ta aktual visepresidente. Ayer tabata tin e debate. Bo wak e? Mi no sorry mi no a wak e ma wak awe mainta ma wak ma wak e rekapitulashon si awe mainta. I por ta bo por add up riba esaki, ma djis wak partinan di immigration ku Donald Trump i di bia nan a fact check riba dje, kaminda ku el a menshoná ku e immigrantenan ta komiendo bestia. y El a bisa pa gewoon flat. sobrevivi. El bisa E ke flat. Make America Great Again, e wall, e ta papia di su wall, di su famoso wall ke ta traha. E no kier hende aki ku ta Kamala ta trese nan, pasobra Kamala kier haya voto. E policy ku Kamala Anyway, pero Harris nan. ta tin un parti ku el a pone mi ègt hari, pasobra mi siña wak e ful. Unda ku Kamala ta referiendo na tur e hende ku a traha rònt di dje, tur e hende a dun'el un komentario negativo, ku nan a traha kuné durante ku e ta presidente di Merka, no? Anto Kamala a bis'é, Kon por ta ku tur e hendenan aki ta ta bo man drechi, bo koordinador? E di, Ya, I fire all of them. El a kita tur. Mi ke sa ku Trump a konfundí di su programa Apprentice, ku ta You Fired. El a gewoon admití ku el a kita. Kamala kontest'é? El a kontest'é di e kuantu miyon hende ku a fire e. Pero si, e ta ta un debate hòmber ku bo sa, mi ta ta sinti ku nan ta provok'é, anto kada rato e ta bin bèk. No ta su turno di kontestá, Andrew, pero e ta bin bèk. E ta bin bèk, pero kada rato ku e bin bèk, e no ta un come back. E ta zenk su mes mas den contesta. A comprende cu Kamala Harris tambe papia dje economia, di cual Donald Trump a contesta bek riba esaki cu e tin 3 aña caba den office y e no a haci nada. Dus e por comprende economia, pero e no lo haci economia manera Donald Trump a haci'e den e ultimo temponan. Pero esaki sigur november ta eynan mes. Dus november ta na momento ku Merka ta bai disidí, kisas nos ta bisa ai pero ta Merka, pero kòrda shonnan, gran parti di nos turismo ta di Merka, dus semper, i Merka ta keda un power grandi. Awe te awe, nos ta papiando di nine eleven ku awe, nos ta keda sinti su efektonan, kambionan. Nos a sintié di biaha den e kambionan di aerolinea, di aeropuerto, awendia kisas bo ta kere, tempu na ya nan Tempo na ya bo ta yega te casi na porta di avion nan ta bisa bo dispidi di bo familiar awendia bo ta awendia bo ta te pafó ya. E high security ku tene rond di esaki no i ta door di esaki mes e 9/11 e tur e cambio ki a bin ta tuma lugar nan ta hopi riba alert pa te ainda pa e konan aki un fayo ku bo mester hasi bisa un palabra so den avion of prome bo subi bo no ta subi E palabra bom so bo bisa algo asina Den e 23 añanan ku a transcurri Tòg bo ta ripará ku e ta e ta mesun kos ku e mundu di droga, no? Nunka bo no por par'é. No. Anto nan ta keda find ways, anto tòg bo por bisa, lastimamente tin vários susedido den aerolínea ku a sosodé despues ku añanan, nos hasta si nos por kòrda esun dje avion MH17 pasando den área ruso kaminda ku e rebeldenan a basha e avion aki tambe abou. Des semper a keda sosodé kosnan i avion ta keda un dje targetnan semper pa masa. Des den den un manera di bisa nos tur sa ku e kreensia di esnan ku ta den e parti aki di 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 kreensia hopi bes nan ta disidí di bai mas bien den áreanan kaminda tin mas hopi hende pa krea un impakto mas bien pa nan organisashon, kual nos a konosé diferente organisashon, Al Qaeda, bo ta ta tin e últimonan e Talibannan por ehèmpel ku tin awor aki Afganistan over. Te semper bo ta ta tin gruponan terorista ku ta terorisá e mundu i semper no ta di Medio Oriente so, Pero esnan, nan ta hacié den un manera, pero nos tin cu corda tambe den Latinoamerica, Tin cerca di tabata nos. tin tambe e esnan di di FARC, e grupo, tabata tin dos di Colombia tambe cu tabata haci cosnan cu Ainda tabata bo ta haya, descabeyá tambe. sí, y ainda bo ta haya cartelnan, que men no, no, no bay mucho leu di caso, ainda ta existi, na Latinoamerica varios cartelnan hopi grandi, hopi pisa, que men Semper bo ta keda Pero e haya. seguridad Sí. a yuda. Sí. E seguridad ta ei, pero ku e hendenan ke manera bo a menshoná ta ei, ta un, ta un hecho. Bo no, bo no a eliminá nan, nan, nan ta keda nan semper buskando e manera pa hasi daño. I biniendo bek e ora riba nos isla mes, pasobra djaluna nos tabata tin ful un edishon, bo por bisa kaminda ku gobièrnu di Aruba tabata e, e, e sentro di atenshon, despues El a bira di centro di atencion, el a bira desditucion, e ta demisionario awor aki. Pero ayera toch a tuma lugar e aña parlamentario, esey tin cu tuma lugar. Na Aruba ta Aruba, Corsou y kier Sint Maarten tambe lo ta mesun cos caminda e di dos djamars di di september ta tuma lugar e aña parlamentario. Na Hulanda Prinsjesdag ta otro siman, dos djamars otro siman. Anto aki ayera su excelencia gobernador señor Alfonso Boekhoudt a hiba su discurso, pero ta uno corto. E corto di esaki ta motibo cu no tin un maneho awor aki defini di parti di gobierno di Aruba. Desde ora el a relata algun topico di importancia. Bo por mira si cu oposicion ta bisa cu toch Su Excelencia Gobernador no a bay riba e puntonan cu ta mas importante den e comunidad, cu ta biba den e comunidad, pero nos tin cu corda tambe e discurso di Su Excelencia ta ser traha pa Gobierno di Aruba. Nos por bisa si cu deporte haya un espacio chikito asina den e discurso, caminda a menciona e atletanan cu ta representa nos isla semper. Dus toch semper mi ta gusta mira scucha e discurso, a mi tambe ta gusta esey. Pero mi ta gusta semper ora nan hinca deporte den. Claro, y claro, pasobra esey eigenlijk Ender tur pais y Aruba no ta excepcion, nos mester pone hopi mas luz riba deporte. Pasobra pa nos kita muchanan cu ta bay dwars of riba mal caminda, that's the way. Hasta esunnan cu a bay riba mal caminda, ora bo hinca nan den un programa di rehabilitacion, bo hinca deporte, deporte semper ta yuda. No e parti fisico so, pero mental tambe e ta yuda hopi. Ke mester ami ta contento na hinke y ohala e budget pa hinca mas placa den deporte bira mas grandi. Ban mira con esey ta bay desemboca, pasobra manera nos tur sa, of si abo no sa ainda, diesocho di october otro otro luna nos ta bay ta haciendo entrega di lista. Nos no sa cuanto partido tin. Esey si, no? Des nos lo tin cu busca pasa. Tin hopi partido cu mi me a puntra Andrew awor si un e otro ta bay, pasobra bo ta tende di nan Hopi aña largo, anto suddenly awor nan. No, nan tei, nan tei. Algun di nan tei, mas ku klaro hopi ta keda puntra riba esnan ku tabata, ban bisa, Partido Red, Red Demokratiko, e tei. HTC tei. HTC tei? HTC tei. Ok. El a bisa ke tei. HTC tei. Pero nos tin ku rekordá abo televidente un kos, si e partidonan aki no a logra e asiento pa bai den Parlamento di Aruba, nan lo tin cu busca bo firma ah, un sí, bes na mas. Yega, cuanto firma ta en total? Na mester Esey mi no tin for di sí, na cabeza, mester pero nan un tin cu yega e cantidad, no? cantidad di Sí. firma y asina ey nan por Esaki logra era bay cambio, no? Pero e e ora eleccion. ta conta pa tur, que men red, tur. Esey ta otro cos, no? PPA, ta un di e partidonan bieu. PPA nos no tin Esey nos escucha di indicacion dje, di no? djes. Ultimo m'a comprende cu señora Malenberg a retira. Nos por corda cu señora Sí, el a Malenberg bisa ta que ta no ta. na lider di e partido PPA, pero nos Enton, no un di e tin partidonan ningun bieu di Aruba, no? indicacion di e partido. Mi ta supone cu tin existencia ketu bay. Dus nos den e siguiente dianan. Nos a tende tur. Sí, bo ta bai tende di hopi. E partido Biña tambe. Tres luna nos ta bai tende tur dia di tur. Sí, ta hopi partido ta tin ultimamente. Despues nos tin ku mira kon nos ta bai hinka e debatenan den esaki. Dus e ta bai ta tres luna. E debatenan aki ta hopi interesante. E debate ta bai ta hopi interesante. Mas ku klaro ku ora nos ta sali for di en bèrdat tin ora nos no por keda nos no por keda sin menshoné nos tin ku kòrda ku na 2021 tabata tin lokual ta trata ainda nos tabata den e gara di covid, nos elekshon a bai un tiki diferente, e elekshon aki ta full debí na rekuperashon, kiko nos kier mira, nos ta mira un hotel habriendo na San Nicolas lokual ta trata desde januari, februari, dus ta kosnan ku Tur hende kier sa. Tur hende kier sa. Mi ta kere e temanan tambe ku lo bai wòrdu eskohí pa puntra tur e lider di e partidonan ku lo bai ta den debate, ta bai ta a base di pueblo. Pueblo ta escoge temanan cu nan kier, nan kier mas. Claro. Pasobra Medionan no, social no ta ta bay moral. esunnan cu ta organisa ta hacié, juist. Pasobra bo mester wak kico pueblo kier sa di nan. Dus riba, mane ayera Kamala cu, cu nos bisa Trump, bo ta wak cu nan a papia di e tema di aborto cu ainda ta un discusion pa cincuenta y pico aña. Así mi wak Nan, Kamala, nan a no, papia riba un ta tema contento cu cu su contesta. cu, ah, nan a papia riba un tema cu ami gusta hopi cu ta climate change. Nan a bisa kon anan ta wak e futuro. Pasobra esaki ta e generashon aki, vooral muchanan, e generashon yòn ta puntra hopi riba e kon aki. Claro. Nos tambe na Aruba no ta bai ta eksepshon di hopi di e temanan. Kisas algun ta diferensiá si, pasobra nan ta hopi importante pa Aruba, pero mayoria di e temanan ku, por ehèmpel, na Merka nan a presentá ta temanan ku ta tin importansia. E lo ta bon pa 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 abo huntu ku bo koleganan, e famia, kuminsá definí kiko boso tambe lo kier kier mira pa e pais, no? Nos no tin ku keda pensa ku, ay, e politico no ta yuda mi, of mi no ta gusta Ni haya nada di politik, dje. of mi no ta gusta lokual ta trata gobierno di Aruba, pero Of shownan. Of bo ta mira tambe si ta mami of papi ta un un Esei. un aminda, mi tambe ta bai hasi. E Pero tradishon, ta yega no? momento pa bo kita di e tradishon. Nos tin ku kòrda tambe ku aunke nos no gusta kisas di sigui gobierno kiko nan ta hasi, pero ta nan ta disidí nos leynan. Ora nos haya nos den covid ta nan ta disidí si nos ta keda paden of nos ta sali. Entonces e politico ta lidera e pais aki, ante e manera cu e politico ta eynan ta cu nos voto. Dus cada ken cu ta riba diesocho aña anto tin derecho di voto, bo tin e paspoort. I bo tin e derecho pa hasi esaki, hasi uso di dje. I e dia anochi seis manece shete, e ora nos tur sa ken ta esnan cu ta representa nos, e nos ta bay pa vota pa e 21 parlamentarionan. Cora esaki, nos no ta vota pa gobierno di Aruba, nos ta vota pa Staten di Aruba. Anto Staten ta defini ken nan ta buta pa goberna e pais aki. Dus corda esey semper. E cos di mas importante ta cu si bo no vota, Bo no tin derecho di opiná. Paso ora bo vota, bo tin derecho di opinashon. I ekspresá. Ora, juist, i ora bo keda sin vota, eigenlijk bo no tin mucho di bisa. Ami lo bisa manera Andrew, hasi bo research, pensa un rato, e pensamento lógiko, kon bo kier pa bo pais wòrdu manehá. Pasobra e pueblo ta vota pa e gobièrnu ke kier. I mañan bo bin bizonder bisa, no, pero nan ta traha mal, pero bo a vota. No vota. Ke me ora bo por bisa mucho. E 21 parlamentarionan ki ta representa ami, abo. Nos tur. E ta e direccion ku nos ke pa nos pais bai. Sí. Bueno, recientemente tambe ta tin un un app of un un kos ku a sali riba Facebook, ma e masha interesante. Ta papiando di old school. Hopi hende ainda ta pensa, of hopi hende ta pensa, i mi ta ke mi ta di akuerdo esei, nos ta pasa un pida di dje kinan. Ami ta old school, abo ta old school? E ta algo Depende kiko ta encera old school. Ama hañele hopi importante of interesante pasobra ta mira kosnan ku a bai pèrdí. Ainda ami ta kere den bon dia, un bon tardi, un bon nochi. Anto aki edukashon ku a bin for di kas. Pero asina mester ta normal, no? Asina mester ta. Mi ta kier a gradisí esun ku a pone e post aki pasobra e ta na su lugá, e ta trese konsiensia. Pasobra awendia nos hóbennan Bo no ta mira esaki mas. Nan mi splika bo, mi mi mahi step in un rato bisa Sigur, no sigur. ta hobennan, Pesei mi trese. no ta mayoria di nos hobennan, mi splika bo un ko. E ta un mal manera mi ta kere ku tur hende hasi e manera the new trend. Pasobra bo ta yega un kaminda, i por ehemplo negoshi, un unda ku bo bai, asta riba kaya mes si bo ta kana, bo ta trin, bo ta kuminda hende bon dia, Nan ta wak bo. no answer. Ke e no ta bai eigenlijk related ku edat, aunke si, e bèrdat ta ku edukashon ta bin di kas. Nan ta siña bo, manera ami, ora mi ta, mi ta duna ehèmpel, ora mi kana ku mi yu hòmber i yega un kaminda, si e no bisa bon dia, mi sa ke bo ta bisa? No ta pa hasi sinti malu, pero bo tin ku eduká bo yunan ku pa, pero en general, nos hendenan a bira hopi asosial. Ora bo yega un kaminda, hopi hende no ta Hopi hende ku kontestá. airpods den orea. Sí, e ta hopi, ya. Ku nan Pero no di tende bo. e ta, nan no ta skucha bo, e muchanan awendia tampoko no ta manera, nan no ta manera sinti asosiá. Si nan no ta sinti asocia cu Ivan, nan no ta wak e motibo pakico bisa bo bon dia, siendo cu eigenlijk e bon dia no ta directamente na bo, pasobra si nos ta drenta den un publico di tres, cuatro hende, e bon dia ta un bon dia general. Anto si bo no haya contesta, bo no mester contesta, pasobra abo sa cu bo a haci locual bo tin cu haci. Ah, pero tur hende mester por haci esaki automaticamente. No, pero e ta keda na e persona. Pero den industria. Manera bo ta bisa, tin hopi hende asociado. Den industria, por ehempel, di turismo, Ama yega e make mei, bo ta yega un restaurant, bo ta koba, bo ta bisa bon dia, bon tardi, bon nochi, no answer. Ke mi esei tambe mester bini di atrobe. Bisa nan felis anochi di biaha ora, bai. No, ey por Dios, bo ta yega hopi biaha, mi ta keda ok, el a ta rabia, e tin un mal dia, el a lanta ku pia robes, I don't know. Pero esei ta algo hopi bon ku awe, nos ta, bo sa ke yama esei? Balor i norma, nos ta trese bek esei. Balor i norma, korektamente. I bo ke mas informashon, te number 585. Mil pa bo haña esnan aki bo contacto cu nos y bo por sigui nos tambe riba YouTube y tur camina. Einan bo ta wak e numbernan unda bo por yama nos, WhatsApp nos si bo no tin karchi, bo ta running out of karchi of bo no tin sal, no ta nada. WhatsApp nos, bo ta tin internet bo tin haya, anto comunica cu nos si bo ke bini na e show of bo ke ta nos partners pasobra nos tin mas di diescinco aña caba bayendo y nos tin partnersnan for di diescinco aña pasa y nos ta gradecido na esey. Awe nos ta djarason djesun, laga nos pasa riba e segmento especial riba un dia manera awe den historia. Pa nos ta un placer representa esaki y tur djarason nos ke comparti e momento aki. Ban wak kico sosode awe djesun di september den historia. Algun terorista islámiko bibando den Estados Unidos pa mas di un aña kaba tabata tumando lès na skolnan merikano pa siña bula avion komersial. I otronan ku a logra drenta Merka algun siman promé ku 11 di sèptèmber, ku a yuda traha e tim di 19 terorista ku un plan diabóliko ku a haña e nòmber ku a afektá ekonomia i normanan di siguridat mundialmente, nuebe 11. Teroristanan na un manera stratégiko a abordá cuatro aerolínea merikano ku nan ruta di vuelo tabata pa California, ku sigur nan ta mas kargá ku kombustibel pa e biahe di durashon largu. Abordando e cuatro aerolíneanan aki, burlando di e sistema di siguridat di aeropuertonan ku arma blanko, kual medio nan a usa pa logra drenta den e cockpitnan i tuma kontrol di e cuatro avionnan, konbertiendo nan den un misil inteligente. Tabata un djamars mainta riba un dia manera awe na 2001, ku e shelo blou i solo briando na New York, aproksimadamente 8:46 di mainta, un Boeing 767 di American Airlines kargá ku 20.000 galon di jet fuel ta dal den e toren parti nort di World Trade Center. E impakto a traha un eksploshon, lagando un buraku grandi den un masivo kandela na e di 80 piso di e edifisio di 110, matando instantáneamente sentenares di hende. I un otro sentenares mas a keda atrapá den e pisonan mas na haltu. Mientras evakuashon tabata tumando lugá, kámaranan di televishon tabata transmitiendo e notisia. Ora mira ku desesperashon a pone hopi pone fin na nan bida bulando for di bentananan. 17 minüt despues, mundu por a mira bibu i direkto momento ku e di dos avion, un otro Boeing 767 di United Airlines, vuelo 175, sorprendentemente tambe for di un otro direkshon i ta dal e biaha aki den e toren ruman parti zuid, den e di 60 piso i ta slice esaki den dos. E golpi a kousa manera boso por wak un eksploshon masivo. A spart restonan di eksploshon riba tur edifisionan rònt i ku gravedat ta kai riba kayanan yená ku outo i peatonnan. Merka tabata bou di un atake. Mientras e desaroyo di notisia tabata plamando rònt mundu, miónes mirando bibu via nan kanal di televishon e di tres avion. American Airlines vuelo 77 tabata sirkulando rònt downtown Washington, D.C. Pa 9:37 di mainta e ta dal den e parti pariba di Pentagon, e kurason operashonal militar di Merka. E jet fuel for di Boeing 757 a devastá e infrastruktura di beton fortifiká di Pentagon, kaminda un 125 entre personal militar i sivil ta fayesé huntu ku 64 persona a bordo di e aerolínea. 5 minüt despues di e atake aki, e horor na New York a tuma un buelta mas katastrófiko ainda. Momento ku e toren di zuid, ku a haña e di dos impakto ta bin abou, lagando nubia di stof masivo. Henter struktura di edifisio trahá di staal ku por soportá bientu di horkan di mas di 320 km pa ora no por soportá e intenso kayente generá pa jet fuel ku tabata kimando. I pa 10:28 di mainta e último toren ku tabata pará ainda tambe a bin abou ku gravedat. Den nan dos huntu, mas di 3.000 sivil ta muri, mas 343 personal di bombero i paramédikonan, 23 ofisial di polis i 37 outoridat di puerto. Nan tur tabata paden yudando ku e evakuashon di esnan atrapá. Solamente seis hende den e toren di World Trade Center ku a basha abou a sobrebibí, pero por lo ménos 10.000 otro persona a keda tratá pa heridanan grave i leve. Mientras tantu, e di kuater avion, vuelo 93 di United Airlines, ku a keda sekuestrá 40 minüt despues ku el a sali for di Newark International Airport na New Jersey. E notisia den proseso a bai viral a traves di tur media. E pasaheronan a bordo di e avion aki mes por a mira riba nan selular durante vuelo i sabiendo ku nan avion tambe tabata sekuestrá, un grupo di pasaheronan i algun miembro di tripulashon a tuma kurashi ku a plania pa intervení ku e sekuestradó. tiradornan. Nan ta bringa ku nan i nan ta logra drenta e cockpit ku un bòter di paga kandela. E lucha den e cockpit a pone ku e avion a bira boka abou i ta kai dal na tera ku un speed di 500 mia pa ora. Pa dies or i tres di mainta na Pennsylvania. Tur 45 na bordo ta muri. Mirando nan ruta di vuelo ta mustra ku nan intenshon final tabata mas bien pa ataká Capitolio, Camp David òf un planta nuklear den e zona. Y despues di e apertura di aña parlamentario nobo nos a logra haya en reaccion dje Prome Minister demisionario señora Evelyn Wever-Croes y como tambe Minister demisionario Xiomara Maduro, como tambe Parlamentario Hendrik Tevreden. Wel, berdad ayera ta un dia basta pisa, basta dificil, pero los di e desaroyonan ey, un apertura di aña parlamentario ta keda un momento solemne, importante, y p'esey mi ta contento di mira cu tur hende a acudi pa duna tambe e realce y e importancia cu bo tin cu duna na e Parlamento, cu ta nos organo constitucional mas alto. Kico bo ke pensa ta bo bo opinion, pero e ta keda e organo constitucional mas alto y bo debe respet. Pues awe tawata ta un momento hopi solem cu Gobernador el a duna un discurso den cual e ta e ta refleha riba eigenlijk maneho di gobierno, pero mirando tambe e caida di gobierno y cu eleccion ta pronto, esey ke men tambe cu na januari tin un parlamento nobo ta sinta, comienzo mi kisa prome siman januari caba e parlamento nobo ta sinta, y consecuentemente e aña parlamentario aki no ta bay ta largo. Ademas cu gobierno por ehecuta solamente asuntonan coriente, lopende zaken. Nos por bin cu cierto leynan cu ta andando caba y cu Parlamento sa di dje, nos no por bin cu cosnan completamente nobo. Pues e ta un periodo diferente, pero no ta kita afo cu cada apertura di aña parlamentario ta un momento hopi importante pa bo tey, pa bo duna bo contribucion, pa bo mustra e respet y desea tur parlamentario hopi hopi exito, hopi sabiduria, hopi pasenshi y cu Dios bendiciona nan, pero principalmente ilumina nan pa nan haci e miho cu nan por haci den nan funcion. Nos a presencia e discurso di Gobernador di Aruba pa cu e apertura di aña parlamentario nobo, uno sigur cu ta special ya cu manera ta conoci awor aki nan gobernacion ta dimensionario y esey ta significa Cu hopi di locual cu ta e plannan nobo no por tuma lugar, sino esunnan cu ya cu ta den ehecucion caba ta esunnan cu por tuma lugar. Y sigur na momento cu nos a entrega caba presupuesto pa aña 2025 ya caba idenan tin locual ta manehonan nobo cu ta formula y ora esaki lo tin cu warda te despues di eleccion e ora eynan pa nan ehecucion. Y p'esey tambe Den e discurso di gobernador el a limita su mes na locual cu ya caba ta tumando lugar, por ehempel den locual cu ta trata mi cartera na e parti di credibilidad financiero cu nos ta logra tambe subi mercado internacional na un manera, manera nan ta bisa, exitoso, pues e ta tene na e parti ey y tur locual cu ta cosnan nobo, por ehempel cu nos tin ariba e parti di cultura, proyectonan bunita Na bienestar di e artistanan di Aruba no ta wordo menciona, pero esey tin di haber cu e hecho cu tur locual cu ta den presupuesto 2025 na plannan nobo, awor aki nan tin cu warda pa un gobierno nobo pa por haya ehecuta esaki. Di 39 aña parlamentario pa pais Aruba, sigur un sintimento diferente, ta berdad. Dicon diferente? Pasobra uno, nos a scoge señor Edgar Vrolijk como presidente pa Parlamento, el a wordo carga awor aki door di señor Kamperveen. Dikon nos a scoge señor Vrolijk ta pasobra cu nos ta pensa cu e ta tin trabounan haci cu nos ta ta kier a mira e culmina nan. Nos ta ta kier pa e cera e aña parlamentario of e di cuater aña, e di cuater termino cu tur e trabounan aki completo. Naturalmente, di otro banda. E ta un ganashi pa nos fraccion, pasobra nos sa cu señor Vrolijk tambe ta un persona cu ta hiba debate hopi fuerte. Dus den e banda ey, ora cu bo tin un voorzitter, practicamente e no tin mag di participa den e debatenan, pero e ta dis rigi e reunion. Pero awor aki den e parti di fraccion, ya, nos e ora ey ta haya un candidato bek pa yuda nos den e debatenan cu ta nos dilanti. Dus e diferencia di awe, of tenminste e ta diferente pasobra uno, bo tin un persona cu bo tabata kier pa e termina su trabaonan cu e tabata bin ta haciendo como Statenvoorzitter, pero di otro banda nos ta contento pa tinel e banda di nos pa e reunionnan importante cu ainda tin manera presupuesto y otro reunionnan cu ta interesante pa pais Aruba den e proximo dianan nos dilanti. Ademas nos a ricibi reaccion di parlamentario Misha Raymond como tambe presidente di Parlamento di Aruba, señor Raymond Kamperveen ariba e sentimentonan pa cu e apertura di aña parlamentario 2024, 2025. Ya, aña parlamentario nobo a habri, e ta duna oportunidatnan nobo tambe pa sigui ku e trabounan ku nos a bin ta hasi. Nos ta bayendo elekshon, desesei ta seis di desèmber próksimo. Mi ta hopi kontentu i hopi mi ta hopi proud kon señor Kamperveen a hiba su diskurso pa e promé aña parlamentario ku e ta habri. Mi sa ku tin sentimentonan miksto, pasobra e kabinete ta dimisionario, kiko tur a pasa ayera tambe den sala di parlamento. Pero mi ta kere atrabes tambe di e speech di nos gobernador, democracia mester reina, el a ripiti tambe democracia ta importante. E bos di pueblo mester reina den cas di pueblo y mi ta kere ayera mas cu tur esey tambe tawata bisto den sala di parlamento. E closing statement di e presidente di parlamento tata uno den e sigur seno di Raiz a bini cune? El a prepara su speech, el a prepara su speech, awe mainta si el a laga nos sa kico ta bay bisa y e tawata tin mi blessing. Kon bo mes ta sinti awor aki, tres luna pa elekshon, no otro luna mes ya kaba nos ta hasiendo entrega di lista? Sí, ami ta sinti bon, mi ke men mi no ta komprondé e dicho bo mester prepará pa elekshon, bo tin ku djis laga sa kiko tur bo a hasi i e trabounan bo a bin ta ehersé, anto mi ta kere esei ta bo preparashon ku bo mester tin. Si den e tres luna promé ku un elekshon bo tin ku bai splika kiko tur bo a hasi pero bo no sa kon pa splika, Pero kisas bo tin un problema. Dus, ami ta kla. If you are, if you stay ready, you don't have to get ready. Dus I'm, I'm ready. Bon, pa mi, manera mi a bisa, e ta un dia special pa mi pasobra na cuminsamentu ora bo drenta politica nunca mi ta pensa pa bo bisa bira un voorzitter, mi a bini pa traha pa pueblo, pa sowieso como parlamentario. Pero ya pa mi e ta un gran honor, lo mi a desea lo a bay den un otro forma si. Manera democratico, el a bay democratico pero mi ke den sentido con e situacion ke kone pero tin bia nos tin cu respeta decision y democracia cu a wordo vota aki dena y como persona responsabel mi ta mas acepta e trabou y pa nos por caba di tur e Loke ta pendiente di e programa y e aña gobernacion of nobo, of e aña parlamentario nobo, pa nos por cumpli cu e cosnan cu nos mester cumpli cune. Y manera sigur sigur gobernador mester tres dilanti, parlamento tambe tin un continuidad mescos cu gobierno. Dus cosnan cu ta pendiente mester caba cu nan, mester rond nan af. E ta hopi hectisch, dus bo por mes por imagina cu ora nan cabi vota cu bo cu bo ta enanan toch grifir ta yama bo, ey bin nos tin cu bay prepara pa mañan. Dus ayera mi tabata full bezig, casi mi no por a drumi pasobra bo tin cu regla cierto conan, bo ta traha bo drecha bo speech, bo sa. Pero ta un bunita experiencia si, mi ta agradecido na Dios pa e oportunidad aki. Parlamentario independiente Gerlin Croes y parlamentario di partido avp Mervin Wyatt-Ras a indica cu porfin democracia ta den sala di parlamento. Despues ku señor Raymond Kamperveen a keda eligí. Tambe a elaborá riba e apertura debiu ku e bia aki tabata uno diferente ku di kustumber, esta un etapa nobo. Ambos parlamentario ta sigui elaborá. En berdad awe nos a haci un apertura diferente pa Parlamento di Aruba den un constelacion di gobierno dimisionario y alabes tambe pa nos ya caba por bisa un inicio di transicion como miembronan di Parlamento. Un discurso en berdad diferente di locual cu nos ta custuma cune, pero locual cu mi ta kere si a pone hopi enfasis riba dje y mi ta kere sumamente importante pa pueblo hiba cune tambe ta e parti di inspiracion pa un siguiente etapa na nos pais, e preparacion pa locual cu ta e temporada electoral cu tin nos dilanti y alabes tambe e forma cu e peticion a wordo haci tambe hopi. Cla dor di Gobernador di Aruba cu laga nos hiba tambe un proceso electoral manera cu Aruba merece di tin, sin desunion, sin falta of sin informacion eroneo y sin instigacion y laga nos traha riba locual cu ta e depolitisacion cu tabata tin ultimo añanan of decadanan na Aruba. Laga nos uni e pais, laga nos ta transparente y un representacion digno mi ta kere ta locual cu Aruba kier wak den e proximo añanan. Mi ta sigur pa pa hopi di nos como politico, pero sigur pa mi persona, esaki ta bira un etapa nobo, un etapa nobo den e sentido cu mi a participa dos eleccion den un otro constelacion di locual cu ta un partido politico y pronto den e dianan benidero mi lo ta haciendo un anuncio tambe y lo mi invita comunidad pa ta parti di esaki. I esei ta nifiká tambe un etapa nobo pa mi persona pa e proseso elektoral na kaminda. Aruba mi ta kere meresé personanan ku kier representá nan dignamente. Aruba meresé pa wòrdu uní bèk, pa haña un speransa i tambe pa desishonnan ku ta bai wòrdu tumá den futuro ta desishonnan ku tambe ta duna un impakto direkto ariba e siudadano. Nos por papia añas òf último tres kuatro añanan di tin un surplus pero tanten ku bo pueblo na fin di luna no tin un entrada digno, nos no ta papiando di un surplus pa e komunidat. Manera ku gobernador tambe a pone un aksento riba dje, nos a kumpli ku normanan riba papel, pero esei no ta reflehá kisas manera ku nos ta deseá den e pueblo mes su desaroyo. I na sierto momento nos tin ku realisá nos mes ku a base mes di e puntonan ku nos ta identifiká ku lo ta retonan benidero internashonalmente, entre nan lokual ku ta e aspekto finansiero, lokual ku nos ta wak e aspekto migratorio, e aspekto di social media, e impakto ku e tin riba nos desaroyo den komunidat. E ta yega serka nos tambe i nos mester ta prepará p'e. Mi kier hasi un yamada, seis desèmber ta einan mes, mi kier hasi un yamada na pueblo kompleto desde awor kaba, en espesial e grupo di hóbennan ku kisas pa promé biaha lo bai vota pa ta partísipe den e proseso elektoral, pa nan sa i nan informá nan mes i tambe duna nan opinion pasobra inklusividat i igualdat ta hopi importante den e pais aki. Laga lòs Di locual cu ta e division politico, laga nos crea un aire nobo, un aire fresco pa nos. Biaha aki nos tin otro presidente. Normalmente e presidente ta keda pa cuatro aña den un gobernacion. Sin embargo, ayera a surgi algo den nos democracia cu a eligi un otro presidente. E ta importante, si, como ora bo ta presidente di parlamento cu bo ta imparcial, anto ora bo por haya tur e bandanan, e fraccionnan hunto cu bo. Anto Akinan a bai kosnan ku no mester a bai asina ei i tabata tin krítika riba presidente i e ora a bin un votashon komo tal e resultado ta papia pa su mes. E ta asina si ku e ta importante ku nos komo e órgano di mas haltu ku ta kontrolá e maneho di gobièrnu nos mester por haya tur informashon pa asina nos hasi nos trabou i bo mester einan un presidente ku ta kuestioná gobièrnu i ta E ta laga, dus den e sentido ku ta laga tur lokual ku nos komo nos deseonan komo parlamentario bin padilanti pa asina nos por haya gobièrnu tambe pa duna e respuestanan. Esaki no a tuma lugá i tambe nos por mira tambe ora nos a evaluá nos trabounan anualmente unda ku bo ta mira sinkuenta por siento so di preguntanan ta wòrdu kontestá dor di ministernan. Bo ta mira ku komishonnan no a funshoná manera ku mester ta kaminda ku eshonan importante manera inovashon, Bo ta bisa turismo tambe, salubridad no ta hayando hopi atencion di e presidentenan cu ta dirigi nan. Anos como oposicion a worde exclui di esey. Pero mi ta kere hopi cos mester drecha, sigui drecha den parlamento. Mi mes ta presidente di parlamento, semper bo tin e meta pa asina eleva e calidad di Parlamento y tambe e haci posibel cu e democracia ta bibo den nos comunidad y ban spera cu e cu e miras cu nos por logra esey. Awo ki tin eleccion naturalmente y esey ta refleha tambe den e discurso di e gobernador cu tabata hopi cortico, el a e no a bay riba tur e terenonan por ehempel ama falta e e parti di e e struggle cu nos pueblo ta hiba den comunidad pa loke ta trata problema problematica di hubentud etcetera. Sin embargo mi ta kere cu e no tabata tin e no a haya e suficiente tampoco informacion di un gobierno awoki cu. ta saliente. En todo caso, mi ta desea si tur miembro di Parlamento hopi forsa pa nos por sigui haci e trabou y tambe e presidente saliente pasobra cu nos tin nos diferencia di opinion, pero mi ta kere como politico bo tin cu bo ta siña semper di cual stap cu bo dal. Anto mi ta kere esey tambe mester ta conta p'e y ban spera cu nos por garantisa un democracia den pais Aruba. Y televidente, prome cu nos conclui cu Mainta Informativo nos di pasa pa Ivan pa duna nos locual ta trata e situacion di tempo pa awe. Nos Tempo ta un presentacion di The Specialist, e specialistanan cu ta haci tur test di bo bista y tambe oido. Y nan ta haci esaki completamente gratis. Nan ta situa den Cayena Mall na Dakota. Yama nan y traha un cita. Informacion di meteo balido pa awe djarason djesun di september ta como siguiente. E dia ta mustra awe cu nos tin basta solo, indicando otro dia di calor y biento modera. Salida di solo awe mainta tabata seis or i bintinuebe i awe nochi ta nublá i un tiki chèns pa yobida aki aya i biento ta keda moderá. E situashon general, awe mainta kuarto pa sinku den un mardugá a opservá un ola tropikal den Karibe aserkando nos region, mayoria di e tempu aki lo pasa pa nort di Aruba, pero por por lo tanto lo tuma temporada aki ta birando mas aktivo. Dependiendo e kantidat di humedat por desaroyá formashon di nubia pa yubida. Nos por spera un medio chèns di yubida durante e pasada di e oranan di mardugá pa e dianan aki djaweps i tambe djabièrnè. Biento generalmente for di pariba ku forsa di biento entre 27 kilometer pa ora den dia, anochi ta 22 kilometer pa ora, i por spera biento den ráfaga entre 38 kilometer pa ora den dia i atardi pa anochi pa 33 kilometer pa ora. Mientras tanto e sensacion di calor cu nos ta sinti awe mas tanto entre diesnor di mainta pa cuator di atardi ta entre 30 cu 35 grado, atardi despues cu solo baha awe seis or y 43, e sensacion di calor den oranan di anochi ta entre 28 cu 30 grado. Tirando un bista riba informacion di National Hurricane Center riba desaroyonan riba Lama Atlantico, Caribe y tambe Golfo di Mexico, den e temporada di horcan aki, Horcan Francine, cu a impacta e costa di Golfo, Partikularmente ta moviendo den direkshon di Louisiana. Mientras tanto e ta intensifikando n'e momento aki pa kategoria uno ku biento máksimo midí rònt di su sentro di shen 150 kilometer pa ora. Ta spera ku Francine lo subi tera awe djarason atardi pa nochi, probokando asin'aki un situashon potensial general pa morto i tambe dañonan. Un área di preshon abou, marká komo disturbio número uno, ta situá riba Lamá Atlántiko Tropikal Sentral i ta sigui produsí aktividatnan desorganisá i yobida, tormentanan elektróniko i mas. Tambe ta mustra na e momento aki ku tin desaroyonan ku lo pèrdè forsa. E chèns ta apenas 30% durante e próksimo dianan. I lamá riba lamá Atlántiko Tropikal Oriental i Sentral tin un otro ola tropikal di preshon abou ku ta produsiendo un área ekstendí hopi grandi pero desorganisá ku yobida i tormentanan eléktriko serka di e isla di Kabo Berde, Afrika. Su kondishon ambiental ta favorabel pa un desaroyo gradual di e sistema aki. E tin 80% chèns den e próksimo dianan pa forma den un depreshon tropikal signifikante miéntras e ta moviendo wèst-nortwèst. Ningun di e sistemanan aki ta un menasa direkto pa nos region. Pa mas informashon di nos tempu bo por sigui informashonnan aktualisá riba Facebook di Meteo Aruba pa asina ki bo keda bon informá kiko ta kiko di nos tempu. Ku esaki nos ta sera nos mainta informativo. Nos ta kla pa risibí nos guestnan, awe nos ta e kombersá ku ya tur kos ta kla pa risibí e tremendo Black Tie Event ku su taxi dancersnan ku ta kla pa baila ku tur hende. Djis ora nos ta bèk. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isleta, ban sigui cuida nos cultura, seitar aportando. Nos Aruba dushi tera, ban uni y ban yuda, sigui ke tradicion p'e siguiente generacion. E e tur man al aira, seitar se fuck. futuro. Setar conservando. Isla cu tecnologia. Setar semper innovando. Nos tur lo bai un dia y despedida no ta facil. Den tempo dificil asina, Olive Tree t'ey cu bo. Nos ta zorg pa tur cos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Cu ta cremacion, belorio, escogencia di caha of nos plan di pre-pago. Despedi di un ser kerí no ta nifica despedi di bo potmoney. Pasa cerca nos of yama 584 88 88. Olive Tree Funeral Care. Disfruta cada momento di bida. Y nos ta back pa asina ki nos continua cu e parti di nos invitadonan special cu nos tin pawe, pasobra tin hopi coi papia, tin hopi de guestnan sumamente interesante y cada un tin un storia pa conta nos cu nos ke comparti cu bo. Pa nos un placer di tin awe Sharine Geerman hunto cu nos un bia mas, paso e dia ta yegando, no ta falta mucho pa asina ki nos bay fiesta un tiki y naturalmente e fiesta no ta zomaar un fiesta, nan ta recaudando fondo pasobra Tin instancianan cu tin mester di esaki y manera semper pa un cantisimo aña e tremendo Black Tie event aki ta tumando lugar. Sharine, bon dia. Bon dia, Ivantje. Welcome na show. Bon dia, Ivantje. Bon dia, televidentenan di Nos Mainta. Ata nos ki, trobe. Nos a bisa basa ta importante pa nos por invita bo pa bo ta den e programa awe hunto cu nos pa asina ki nos sa e ultimo puntjesnan op de i ta tumando lugar Y tin cosnan hopi special cu nos ta bay tende un rato asina aki. Con ta bayendo cu e preparacion y loke cu ta halando hopi atencion ta bo taxi dancersnan. Nos a papia di dje ultimamente cu ta aki nan, e na aumenta y e ta great. E ta great cu nos a papia di dje pasobra maya reaccion. Maya reaccion y mi bisa ya, asina ta. Hopi bon mes. Contame un tiki. Wel, nos ta cla pa djasabra. Nos ta practicamente sold out. Mi ke ben, no ta sold out, ta djis un por ta un 12 kaarchi nei por ta tin Ku semper ta yega na ultimo hora. Si, pero esei nos lo ta, si bin bin e no bin, nos ta kla. Nos ta ocho ora di fiesta manera tur hende sa. E fiesta ta kuminsá shete or pa tres or di mardugá. E ta di shete pa nuebe e ta un dinner, dos bòti bier riba mesa, 12 hende na un mesa, un glas pa kada hende. Despues durante di e comida, dinner, nos tin Ecstatic cu ta bay entretene. Nan a donate nos, donate nos, cumpra nan ticket pa nan sinta tambe riba dje pa come. Cu ta algo hopi, hopi nice. Nan tabata aña pasa, nan a resulta hopi bon. Y e aña aki nan a disi donate nos, nos a hinca nan den entertainment. So nos tabata tin e programa di aña aki cla. Anto loke mi kier pa pone enfasis ta ku e nos tin e taxi dancernan nan a oumentá na 36, e ta hopi bon uniformá, nan ta bai ta royal blue, kashon preto i dash pushi, anto pero mi kier pa pone enfasis riba e e guestnan ku nan ta kuminsá nuebor. Pakiko? Pasobra ora di dinner shete pa nuebe, bèrdat estatic ta toka. Pero ya, si nan a kabi kome i si tin guestnan ku ke baila, e pista ta ei, be my guest. Pero pa nan no bisa mi despues, ey, bo taxi dancernan, no, e ora ta ora di kome. E fiesta ta kuminsá nuebor. Ku zeta band, sigui ku songo, Terminá ku Robert Jandor i tussen kada banda nos tin Metropolis ku Randy Alejo. Nos ta bai tin door prize na hopi i djedesor nan ta bolbe haya un sopi. Un sopi. Aha, pa drecha kurpa. E ta cash bar, esei esei ta di Renaissance. Di ki kon e dinner, kiko e dinner ta bai ta? E dinner ta un buffet. Buffet, ah, buffet. Nan ta come loke nan kier. Bo tin un idea kiko ta riba buffet? Segun mi e tin lentilsi. Lentilsi. Algo di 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 segun mi e ta esei ta. I despues nan tin dessert tambe. Anto nos ta bai tin loke ku nos ta bai presenta, Leer Orkest ta bai presenta ocho ora i mei, despues ku Static toka di shete ora i mei pa ocho ora i mei. E ta bai presenta kiko precies pa unda e placa ta bai y despues nos ta presenta e taxi dancernan y despues fiesta cuminsa. Hopi bon. Loke mi kier bisa cu a bin algo nobo Sí, e bin aki. algo cerca, pero e ta asina pura, e ta laga mi puntr'é, pero e meta bis'é. No, pues e ora nos ta gana ora, no? Nos ta gana ora. E loke. Shownan scucha esaki pasobra esaki ta hopi importante, especialmente nos sa cu den Oranjestad parkeo ta un problema. Bo tin hotel, Bo tin henter e mall, bo tin cinema, tur e parken ku tin praktikamente tur biaha ta yena. I hendenan ku ta bai fiesta, nan ta bai tempran pa nan haña un bon lugá di parker, si no, mester kuminsá para parti pafó i un di e lugánan hopi konosí ta den e área di Aruba Tivoli Club òf ex Tivoli Club, kaminda tin su tennis court. Pero awor e kos mas bunita ta yega, pasobra damanan ku ta bai ku nan shimis asina nètjes riba nan hilchi, nan tin ku kana djeinan Te te na Renaissance anta awor aki nan ta prepara pa esaki ti bo tin un ayudo p'e. Bisa mi, Shari. Si. Awor bo mag bisa. Ok, si, e kos ta asina aki ku hopi bia hende ta kuminsá, oh, pero Renaissance ta fastioso pasobra un tin luga di parker. Ta bèrdat, pero te awor aki e úniko venue mas grandi ku nos tin na Aruba ta Renaissance. E ora mi a keda pensa un aña, keda pensa, despues mi di no, tin ku bin ku shuttle. Wèl, mi a tin, mi a aserká un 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 tour ku tin un agensia di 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 bus. Mi di kuné, meneer por bisa mi kuantu bo ta kobra mi si mi pidi? Ora mi a bis'é e idea, e di ku mi, no, mi ta kobra bo, esta donate bo. Eso, mihor. Anto mi a haña mi lana na lanta para, mi di, hòmber, hopi nice. E ora e ta bai duna e servisio, pasobra e fiesta ta kuminsá shete or, anto e ta duna e servisio di seis or pa ocho or. Pasobra mayoria hende pa kome bo mester ta inana pa shete or, pasobra e dene ta shete pa nuebe. E ora el duna nos e servisio di seis pa ocho, ke men e shuttle ta bai para patras di e Tivoli Club, unda e tennisbaan Zuidstraat, Zoutstraat, Zuidstraat, Zoutstraat bo por para auto, e ta koe e rechte di Zoutstraat bini, koe lagoon unda Digicel ta, e nana e ta pariba di e pabou di e lagoon, lora bai hiba e hendenan na Renaissance. Hopi bon. I despues e ta traha bek di un or pa tres or di marduga pa bin buska e hendenan, a ta para, e ta para na Renaissance e ora, pa esunnan ku kier bai buska nan auto bek. Anto pa hopi Mi mes pensa pa laga e autonan ei tras, bo sa, nos a buska dos security pa wak e autonan. Anto ora nos ta zorg pa nos provide nan ku algu di kome i duna nan refreshment. Claro, claro. No alcohol si, so ta traha. Exacto, ta ora di trabou. Anto esei ta bai ta algu hopi hopi, e ta el a bin den mi kabes, meskos kuma e taxi dancer tambe a bin kuné, hopi añanan atras. I awor ke lo resultá e cherry ariba e bolo di e fiesta, di kualke fiesta. Kon nos por rekonosé e bus? Tin un algo pa indiká? Mi ta suponé ku e ta bin ku e ta di AGW Tours. Ah, AGW si. AGW Tours. Ya, ya, ya. Anan ta bai yuda nos pa transporte hendenan. Bai bin, bai bin asina. Hopi leuk. No, anto ami Hopi great, sey hopi hopi. nice i mi tin ku gradisí AGW Tours pa donate nos black tie, pero tambe pa coopera cu Leer Orkest. Tremendo. No ta falta nada mas. No, e Y awor fiesta aki ta ta djis practicamente yega cla. y celebra e gran dia. E gran dia, anto e ora bo mes sa cu manera cu nos rond after cos, e placa ta bay pa Leer Orkest, pa nos muchanan di basisschool por tin defende diferente tipo di instrument. Ojalá ami tempo nos ta bay skol nos por bisa awe lo mi ta un pianista. Se sa mi a gusta pero bo sa e temponan ey e les di muziek ta caro. Y awor aki ami a hinke den baile. Ke men tur mi notenan ta bou mi pia. Hopi bon, hopi bon mes. Bueno Sharine, sigur sigur di parti henter e team di nos mainta, nos kier a gradeci bo pa semper bai cu bo tabata disponibel pa pa tei, pa nos por papia un tiki di esaki. Ya tin algun lunas cu nos ta haciendo for di e pensamento ki aña e ta bin anto bo ta wak con lihe tempo ta bula. Y otro aña bou di Black Tie mes ta existi mas cu 32 aña. Pero bou di Fundacion di Aruba Black Tie Foundation nos ta cumpli 12 aña otro aña, pero nos no ta celebra 12 aña sino nos ta celebra 10 aña. Pasobra nos no ta conta e dos añanan di pandemia. Anto y otro aña ya ta cla caba, anto nos tin musical time, nos tin songo, eh, song, eh, sorry, musical time, su ona, eh, Roby Shandor y Enfusion. Tremendo. Pa e, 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 e 10 celebracion. Fantástico. Esaki ta bira un dia hopi hopi grandi. Si bo tin bo karchi kaba, gosa di dje, tene duro. Y e ta bai ta tuma lugar 13 di september, otro aña. Y ta bon pa nos bolbe corda esaki, e Taxi Dancers Night t'ey pa yuda tur hende. Pa yuda tur e damanan cu ta bai cu no tin un her pa nan baila. Y bo no ta, e idea no ta pa bo bisa bo sa, mi ke keda baila cu uno. No. Esey mi por papia djis Un rato di dje ku e taxi dancer ta bin pa pa baila ku diferente dama. Ke men pa no nan wak e idea ta pa e dama no keda sinta henter anochi. E idea ta pa e damas baila sikiera dos tres kantika. Bo komende pero nos a bisa e taxi dancer nan tin ku pasa roler i kana den full e e e sala. Bo mesa nos ta ta kuminsá ku abou, awor ki nos aña pasá nos tabata tin 25 pa kasi 27, e aña aki nos tin 36. 36, I mi ta kere. Último ku nos a kombersá tabata rond di 33 ne. Sí, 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 pero awor ki nos tin 36. Awor si bo sa sera. Seguro, si, nos a sera. Pasobra nan ta, nan ta, nan ta wòrdu tratá meskos ku un hende ku a kumpra un ticket. Fantástiko. Sherine, hopi hopi danki pa ta huntu ku nos atrobe. Hopi éxito ku e fiesta aki, e ta bai ta un bunita fiesta, e tempo ta bai ta dushi, asina ta enjoy it. Hopi danki, danki na bosonan, danki na Telaruba, danki na tur ku a yuda nos pa hasi e fiesta aki un éxito. Fantástiko, masha masha danki. Ku esaki nos ta sera e parti aki, nos ta bai kontinuá ku mucho mas, nos ta bai pasa pa Rene Wild. Rene ku su informashon hopi importante di kiko ta kiko pa bo tin un bon Nutricion. Adelante esaki. Bon dia, bon dia Nos Salud, bo programa favorito di Nos Mainta. Bo sa ku e programa aki tin yen di informashon pa abo e siudadano, entre otro un di nan ta salud, ku nos sa ku no tin nada mas importante ku esei. Bia pasa mi a papia di loke ta e trendnan i mi a papia di keto diet, dus konan ku ta hopi popular riba nos isla. E siguiente tema tambe ta hopi popular i esaki tambe ta haña message bo bisa semanalmente e mesun pregunta over di esaki, detox. Ok. By the way, tur lokual mi bisa bo, bo por bai research pa bo mes pa bo wak si ta bèrdat òf nò. No sali kere niun hende, hasi bo research semper. E úniko kos mi ta bisa bo diferensia ta ku no bai Google. Google ta gewoon un site ku tin algorithm. Kiko mi algorithm? Si nos Full mundu papia di keto, bo ta haña tur sort di kos di keto. No tin research aktual. Bai riba PubMed, P-U-B-M-E-D, esei ta site ofisial di researchers, dòkternan, sirujanonan, profesornan medisina di loke ta trata salud. Ok, detox, fácil. Shownan, detox no ta existi. No cay den e trampa di ningun producto, ningun juice, ningun pildo, ningun whatever cu ta detox. Mi ta bay na bo un ehempel pa bo wak ki mi ta papiando di dje. Si ami cu bo sali bay come un caminda, nos a come un cuminda, e tabata daña, nos dos a haña mal estoma, nos a saca. Despues di esei un ratu nos a bira bon bon. Nos kurpa ta traha pa detox loke drenta, lokual no ta bon of ta dañá. Si no nos la muri masha tempu kaba. Kuantu kos malu nos no ta kome. Dus, kon e kurpa defendé su mes? Dor di saka e kuminda, kainda ruim op un tiki i spera un ratu pa sinti bo bon. Bon bai hospital, bon hasi un operashon, bon haña antibiotika, bon hasi ñun kür. Bo kurpa mes a detox su mes. Dus einan bo ta wak ku detox no ta eksistí. E ta un manera komersial pa traha sèn. No ta asina ku tin un produkto òf juice òf òf un kompania ku ta drenta paden, hasi limpi i sali bèk pafó. E no ta traha asina shonnan. Oke, bo higra, bo bo kidney, bo órganonan ta traha pa detoksifiká kumindanan ku ta malu. Ok, awor kiko si bo por hasi? Mi ta yama el un cleansing, pasobra cleansing ke men limpia, pero asina por un existi pasobra bo no por limpia. Pero bo por cleansi na un forma di papia tur esos hakjes dor di eliminá kuminda prosesá, eliminá alkohòl, eliminá suku, eliminá karbohidrato i pa un tempu kome kumindanan clean, lokual ta berdura, fruta y e proteinanan mas limpi cu ta existi cu ta salmou, sardinchi por ehempel. Bo por come asina un par di tres cuater dia of bo por hasta laga e proteina afo, hasta laga e, no pa mucho dia si, bo por laga e sardinchi cu e pisca afo y djis come un cuminda berdura, un cuminda fruta, un cuminda berdura, un cuminda fruta, cos cu mi sa haci den mi fasting challenge y asina haci un tipo di cleansing pasobra bo ta atrobe bo ta eliminando tur locual ta malu pa asina bo curpo haña chance di recupera. Den berdura y den fruta ki tin solamente vitamina, solamente mineral, solamente electrolytes, solamente antioxidante. Dus bo cuerpo ta hañando cosnan clean so. Once bo add aros, batata, galiña, etc. Procesa junk food, ba daña tur cos. Dus bo por cleanse fruta y berdura, pero bo no por detox, e no ta existi. Haci bo research. Tin un articulo hopi interesante riba WebMD, W-E-B-M-D, dus web, web ta internet, MD ta dokter, anto bo ta pone Do detox diets really work? Bai busque. Do detox diets really work? En nan ta sali un articulo, e ta splica bo cu e ta un manera di traha sèn, cu bo no por detoxica via un producto of via un juice of via un nada, cu bo curpa mes ta detoxifica, pero loke abo por haci ta come clean un tempo si bo ke haci un tipo di cleansing. Alright, mi ta spera cu awor si, pasobra esaki ta un pregunta kere mi. Mi mi por durf di bisa dos cos mi ta haña. Con mi ta baha peso Rene, anto mi por detox? E preguntanan ei mi tin nan años ta hañando y ta amaze mi cu ainda tin hende cu ta cay den e trampa ei. Pues, hasi bo research, follow nos, pasobra nos ta bai na bo manera bo a wak kaba. Mi ta bisa bo ko, pero mi ta bisa bo unda bo busk'é tambe. Mi ta djis bisa bo kos asina. Ok, ami ta traha a base di facts i research. Danki pa follow nos e programa aki. Nos mainta nos ta hopi kontento ku bo sta wak nos i ku bo sta gusta e programa aki. Nos trabou ta i nos meta ta pa hasi abo mas saludabel. Te otro siman. I en bèrdat, René semper ta duna bo mihó konsehonan pa e parti di nutrishon. Hopi biaha bo ta kore wak un kos ta trending, por ehèmpel pa baha peso, ban bebé, ban hasié, pero kòrda bo, no ta tur hende e resultado lo ta meskos òf e ta funshoná ku bo. P'esei ta hopi importante promé ku bo hasi kualkier desishon den ora bo ke bai kome saludabel, no ta pa baha peso, saludabel, Hasi esaki, Bai na e departamento of nos tin amel e Cas di Salud di Rene Wild y nana bo ta haya hopi recomendacion, hopi guia pa tur edad no, pasobra no un cos ta one size fit all, e no ta traha pa tur hende, ke esey ta nos recomendacion awe, check un nutricionista pa asina ke por guia bo. Awe nos ta bai ta cantando happy birthday pasobra nos ta celebrando cinco aña di Pay Dot Away. Anto Miriam ta hunto cu nos pa conta nos di e celebracion e grandi akinan y por cierto abo ainda no tin esaki instala riba bo telefon pa bo paga tur pero casi tur cos cu ta haci bo bida mas facil. So no pakico gasta gasolin, bay paga esey, bay paga esaki, bo tempo, siendo cu un simple click riba bo telefon bo por paga tur cos awendia. Haciele pasobra esaki ta spaar bo tempo, ta spaar bo Problema den trafico, gastamento di gasolin y pay dot away ta haci cinco aña awe. Miriam, Pabien na full e team di Setar, Pay Dot Away, anto 5 aña pasa caba. Correcto, 5 aña a bula. Dus si, nos ta hopi contento, agradecido di por a yega e milestone aki. Y nos kier festeha cu full e comunidad. Dus nos ta hopi excited cu dia 22 di october nos ta bay celebra esaki. Y nos lo ta bay haci e celebracion den un forma di giveaway. Un siman largo di giveaways nan pa e comunidad y tur e usuarionan di Pay Dot Away. Dus e personanan cu ainda no a download nan app, please haci esaki, pasa cerca nos, nos lo yuda bo, pa asina bo tambe por tin e chance di gana e premionan fabulosonan cu nos tin. Con facil e ta pa download e? Pasobra un rato pasá mi a puntra Miriam di Miriam, ami tambe ta manera old school manera Ivana bisa mai. Pasobra hopi cos bera bo ta siña, pero ta tur cos bo sa si e ta facil o no. Enton hende hopi biaha bisa download, ora bo papia di e palabra download caba nan ta pensa cu ta full un tragedia cu kita pa bo download un app, siendo cu bo a bisa mi ta un par di seconde en actually e ta tuma pa bo download. E ta e ta relativamente facil, bo ta yena informacionnan cu nos ta pidi bo, por supuesto nos tin cierto informacionnan cu nos ta pidi pa asina ofrece e servicio, manera bo email address pa momento cu bo ta cumpra un ticket di evento, E ticket ta wòrdu mandá na bo email adrès tambe. Nos ta puntra informashon di bo banko, pasobra e ora bo ta konektá bo banko na bo wallet, si bo ta deseá, i e ora e ta hopi fásil pa bo trese plaka den bo wallet òf manda e plaka bèk banko. Dus nos ta pidi algun informashon, pero una bes ku bo tene el downloaded i bo ta registrá, e ta super fásil. I e ta e ta spar bo trobe tempu, Miriam. Awendia Nos sa ku tur hende ke spar den kantera, asta ora bo sali for kas bo ta wak e tanke gasolin una tur mi tin ku bai para den rei, gasta tempu, konsumí henter dia di paral ta hopi kalor. Ken tur esaki ta spar bo tur esei? Korekto. Asta si ta e kaso ku bo no tin gasolin i por ehèmpel ora ku e preis di gasolin ta kambia i e reinan ta largu i bo no tin gana di para den rei, bo por hasi uso di Pay dot Away pa asina tank bo outo sin tin no di para den rei for di e fasilidat di bo App bo ta paga e e gasolin y bo ta pompa auto y tanten ke otro personanan ta para den rij abo ta Abo sigui ta ku bo kla dia. kaba, Sí, wow! Esaki ta korekto. esaki ta e manera mas eficiente, mas fácil y sigur tambe, no Miriam? Pasobra hopi hende bisa, Korekto. ah ah, ami ta bai confia cos ey, pasobra dia di mañana te placa somentá. E ta e manera mas safe ku boso nan mes a konstatá den sinku aña. Korekto. Pa nos e e konfiansa i ku e persona tin e seguridat ku e plaka t'ei den su wallet manera ku e mester ta ta hopi importante i ku esei nos ta e e bunita di e digital ta ku bo tin un trace di tur kos unda e plaka bai, ki ora el a sali, ki ora el a drenta e wallet, unda el a wòrdu usá i esei nos ta keda traha riba djele pa asina duna mas informashon na e kliente mes di su konsumo di e servisionan ke ta hasi di Pay Dot Away. Ke parti cash esei ta poko mas moeilijk una bes bo a duna e plaka bo no tin un prueba pero e bunita digital ta ku tur kos tin un prueba. Sí, i ami ta keda bai riba e parti bo ta bo ta spar tempu. Sí. Va va bo ta paga un kos di biaha bo ta haya mi ta imaginá esaki ta traha ku notification Recibo, bo por trece bek pa wak, ey, m'a pag'é. Ora bo sa, no, m'a pag'é, ah, ah, m'a pag'é. Pero tur e kono aki ta duna bo e seguridad y e trankilidad ku, ey, unda mi bai awendia, kualkier ta e metodonan di pago, bo tin pay dot away, bo ta kla. Korekto. E siman aki mes, ta e prome biaha ku mi a hasi uso di nos servisio di Arugas, ku bo por bestel bo silinder di gas na kas. E ta bisa bo, bo ta yena bo bo customer number, e ta bisa bo di biaha e adres pa bo verifica cu esaki ta bo number di berdad di cliente, cuanto boter bo a gasta caba durante aña y na ki prijs bo ta haye. Una bes bo bestel'e, esaki ta bay automaticamente den e sistema di Arugas y nan mes ta pone bo riba e siguiente dia disponibel di e ruta caminda cu bo cas ta y di bo bario. I pa mi e tabata super great pasobra sin ku mi mester a hasi nada, di repente mi tabata tin gas bek na kas, felis ku mi por a kushina atrobe, dus hopi great. I asina tur e otro servisionan tambe ta gefocus pa fasilitá bo bida, dus nos tin e parti di paga kuentanan di seter, paga kuenta di skol, dus skoa, ku nos tin nieuwe schooljaar, hendenan ku tin areglo di pago por hasi esaki tambe via Pay.away. Si bo ta desea di recarga bo coriente na cas, prepaid di Ainda Elmar. boso ta on cune, nunca boso a stop, toch? No, corecto. Y e ta super popular. Tur luna nos ta wak cu nan ta usando e mas y mas. Tambe nos tin e Setar tambe ku bo por rekargá bo kuenta, ku bo por kumpra data bundles, bo por hasi e parkeo den Oranjestad, esei semper ta super fásil, bo no tin e plaka chikitonan den bo wallet, bo ta den bo wallet as den bo kartera físiko, pero sí den Pay.away. I si hey bo ta hasiendo shopping i e tempu a pasa i bo no kier haya e sticker riba bo bentana i bo no kier haya un but, bo ta simplemente extend e parking i abo ta sigui ku bo shopping trankilmente sin ku bo tin ku preocupa ku bo ta bezig ta parkeer un tiki sin paga. Praktikamente tur tur kos Miriam bo ta paga kuné, everything. Korekto. Si. Esei ta sigur, esei ta e idea tambe, ku si ta e kaso ku bo no tin bo ATM, bo por sigui ku bo dia trankilamente den konveniensia di bo kas, na bo trabou, den outo, unda ku bo por ta na e momento ei, pero ku e ta konveniente pa abo komo persona i bo schedule. Dus nos semper ta biniendo ku servisionan nobo. Nos ta bai bin awor aki nanan ku e servisio ku no solamente bo ta hasi pago, pero tambe bo por pidi un hende, dus bo ta kobra un hende plaka, por ehèmpel bo a hasi un servisio pa nan òf boso a hasi un Dutch treat na un lugar, boso bai bebe kòfi huntu, e persona ta manda bo plaka bèk, dus bo ta manda un request, asina e ta manda bo plaka bèk. Dus nos tin tambe un otro servicio cu nos ta bay haci cu ta eigenlijk pa e relacion di un dunador di trabou y un empleado. Caminda hendenan cu ta ricibi overtime nan ta haya placa pa cuminda of nan mester haya placa di trabou pa asina nan por tank nan auto. Tur esakinan ta bay ta posibel den un relacion entre un dunador di trabou cu un empleado. Dus tambe nos ta bay haciendo e bida di e dunadornan di trabou mas facil y tambe Eigenlijk informashon ta hopi balioso, anto dor di e aplikashon aki nos por kompartí e informashon aki tambe ku e dunador di trabounan, asina yudando nan ku nan kostonan di operashon i duna nan mas un insight di kon nan gastonan ta bai mensualmente. Hopi great esaki ta. I atrobe boso tin tur partners, tur partners ta traha ku bosonan i e ta hasi nos e ora mas mi ta bisa atrobe Ami ta mi ta pensa hopi kon bo por hasi bo bida mas fácil. So awendia tur kos ta difícil kaba. Ke men pay dat awe awor hasi of traha pa hasi bo bida mas fácil. Exacto. Pasobra tur hende ta biba den drukte awendia. I hopi bes tambe esei ta e kos ku sa pasa no, ku bo no a bai sali ku bo karchi. Correcto. Bo no tin bo karchi, enton e ora kiko pa hasi, kon pa hasi e lugá, kon mi tin pag'é, ke mi tur e konan kita spar bo e dolor kabes. Correcto. Awor aki nan tambe, hasta si bo tin gana di vakantie ta coming up, bo tin gana di bai biaha y bo mester bo seguro di biahe, Enya a join nos cu Pay Dot Away. Ora bo bai online riba nan website haci compra di bo seguro di biahe, bo por paga esaki facilmente den florin cu Pay Dot Away y asina bo ta segura riba bo vakantie sin ningun preocupacion. Dus cualkier persona cu tin un website cu ta desea esaki, esaki tambe por worde haci pa asina ricibi pago den florin. Dus mas facil e no por ta. E ta hopi facil y cinco aña cu bosonan ta brindando e servicio aki caba, e ta hopi importante pa abo tene e app aki nan. Atrobe bosonan ta brinda e servicio aki por nada pa yuda esnan cu no sa con pa download e. E no ta un secreto, shonan, cu hopi di nos no sa. Of nos ta nos tin miedo cu na caminda e cos ta complica, nan a pidi bo algo, nan a pon trabajo cu bo sa ke pa yena. Ke men bay the safe side, nan ta yuda bo, e no ta costa nada, e ora bo tambe tin e aplicacion aki nan. Sí, mi ke invita tur persona, nan por pasa di shete ora y mei pa cuater ora y mei den dianan di siman cerca nos na Sater Connection Center na Cerro Blanco. Nos team di Pay Dot Away cu mucho gusto ta yuda nan download cualkier cosnan cu por ta ta un tiki moeilijk of nan tin un tiki miedo, nos ta splica nan trankilamente pa esaki. Nan por yama na nos number di telefon un cuater nuebe y nos tin nos coleganan cu ta yuda nan tambe. Nos tin tambe un WhatsApp line seis nuebe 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 cu tambe e ora ey por haya informacion concreto di con pa haci uso di Pay dot Away of si tin cualkier pregunta. Dus boso Opshonnan tin, pasa serka nos, nos ta excited pa konosé personanan ku ta deseá di hasi uso. Nos tin mas ku 8000 usuario mensual ku ta hasi uso di esaki tur luna i kresiendo konstantemente. Dus si, si nan ta deseá di kualkier informashon, nan semper ta bon bini serka nos. Klaro, físiko no? Si bo kier pa un hende yuda bo, ègt bo ta bisa no, mi ta preferá un hende yuda mi. Esei tambe ta posibel na tur e branchnan ta duna e servisio kinan? Sí, tur tur teleshops ta eigenlijk ta duna e servisio aki di dus di pay dot away. Bo por paga tambe enanan ku pay dot away, pero na Setar Connection Center na Cerro Blanco, nos ta e team di PWA mes ta ubica einan. Einan ta mihó bo bai einan e ora pa. E ora nos tambe ta duna e servicio. E ora no mester para den rei, nos ta simplemente baha un rato den nos Connection Center y trankilamente nos ta splica. Y manera bo menciona e no ta tuma tempo, e ta hopi hopi facil y rapido. Correcto. Kende un rato nan ta instala y mustra bo tambe con e ta traha, ke me ora bo no mester tin problema. Pero si bo tin pregunta bo tin hasta WhatsApp esaki. Correcto. Si, nos kier ta accesibel pa nos clientenan y pa ricibi cualkier feedback nos tin nos social media. Follow nos eyriba tambe, nos lo ta dunando informacion, no solamente giveaways, pero informacion tambe di ken ta e vendorsnan cu ta bini nobo, kico ta e eventonan cu tin den Pay Dot Away, kico ta e servicionan cu ta bin nobo. Dus tin hopi informacion cu nos ta comparti riba nos Instagram como tambe nos Facebook pa asina tur nos usuarionan sa kico Pay Dot Away tin pa ofrece pa nan pa facilita nan bida. Fantástico Miriam, que siga la celebracion, nos ta sigui celebra. Correcto. Pasobra cinco aña ta un cinco aña di ayuda pueblo di Aruba, ta sigui yuda pueblo di Aruba, haciendo bo bida mas facil, safe, rapido, kico mas bo cash no? Y si bo no tene awe, ami lo conseha bo, bay na Cerro Blanco un rato, nan ta instal'e, nan ta mustra bo, bo tin pregunta, ah, bo tin duda, bay un rato cerca nan, nan ta haciel, of na WhatsApp tambe, cu bo no tin ni yama, por ta bisa no, mi no tin mucho placa pa yama, bo ta app nan, nan ta papia cu bo, nan ta splica bo te hasta kico tur kisas e preocupacion cu bo tin of e preguntanan cu bo tene, nan ta hacié gratuitamente, libremente nan ta cla pa duna bo informacion. Hopi danki Miriam, cinco aña di pay dot away, hopi a pasa caba, pero abo tambe haci bo bida mas facil, sha no, download e app. Pa awor aki nos ta bay pa Mentalidad Efectivo cu nos colega Paloma, anto aki rato nos ta back. Hi, kon ta bai? Mi nòmber ta Paloma Tromp. Bon bini un bes mas na un edishon nobo di Mentalidat Efektivo, e biakinan edishon Tips. Komo fundashon un di nos prinsipionan ta pa trese edukashon finansiero. Esaki ta abarká diferente área. Na luna di yüni nos a krea un evento titulá Poder Finansiero, e kaminda pa bo kas, e tabata na Renaissance Convention Center i ta tin un akohida hopi grandi. E evento aki nan nos a partner up ku Both Properties i mi por bisa ku nos hopi kontento ku e uitkomst. Awe den studio mi tin huntamente ku mi Jennifer Figaroa, kende ta co-founder di Both Properties i nos por kombersá un rato di kon e evento aki nan a bai. Dus welcome Jennifer. Bon bini. Masha danki Paloma, danki pa e invitation. Y berdad mi ta haya great cu bay invita mi pasobra e ta e ta algo necesario e ta y e ta un super great event. Dus cu nos ta trece dilanti atrobe ta ta algo hopi hopi great. Manera bo mes a bisa e tabata un un mainta hopi cu hopi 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 informacion mes. Yes, mi ta kere pasobra cu ta scuchando nos awe Mi ta kere ta importante pa nos kuminsá buska ayudo den loke ta prosesonan i metanan den bida. Durante e evento aki nan nos a sabi diferente tópikonan. Anto komo stichting mi por bisa ku nos a sabi di kuater pilarnan importante. Anto obra awe mi ke djis papia un tiki di lokual Jennifer mi ke pa bo papia awe mainta, di lokual ku ta e proseso eigenlijk segun bosonan komo real estate Kosnan ku ta importante pa tene kuenta kuné na momento di kier kumpra un kas. Wèl, e parti, e kuatro pilarnan ku bo a menshoná e dia ei ku ta ta hopi interesante, esei ta eigenlijk e begin. Kon mi ta hasi pa mi yega na mi kas? Kiko mi mester spar? Kuantu mi mester spar? Bo sa hopi biaha bankonan ta pidi un down payment i e ta hasi el hopi mas fásil pa bo haya e finansiamiento. Dus e anochi, e mainta ei tabata hopi, hopi bon. Pero bayendo bek na kiko ta importante ta, e prome kos ku bo mester hasi ta tin un persona pa yuda bo. Un persona ku tin e skillsnan nesesario pa por guia bo den e proseso pasobra kumpra un kas no ta manera ku bo ta bai chines kumpra pan. Ok, ba kumpr'é, ba bin kas kuné, pero bo no sa kiko e pan e tin aden. E por tin skemels, pero ba kumpr'é kaba. I e ta meskos ku un kas. Bo mester por tin un persona ku ta dia den dia afó den e field ku sa kiko ta kome i bebe, kiko por bai bon, kiko por bai ménos bon, pa asina bo make a informed decision. I e mainta ei nos ta tin bijvoorbeeld e notarionan bijvoorbeeld ku a bai den e legal part di kiko pa kiko pa bo tene na kuenta pa ora di kumpra un kas. I anos mes komo brokers i realtors i nos tambe nos ta tin Mentor Academy ku tambe ta hopi eksperensia den e field aki, nos a papia, nos a bin ku hopi cases. Hopi kosnan ku por bai robes ora di kumpra un kas. Dus e e atrobe kontestando bo pregunta mi ta kere e promé step ta wak bo financesnan, wak kiko bo kier i aserká un persona ku ta den e field pa por guia bo den e proseso einanan. Sí, mi ta kere gewoon pa papia un tiki riba e mainta akinan. Nos ta tin tambe komo invitado Dip Aruba ku pa nos tabata ègt un honor. Dus un bes mas danki pa ta presente. I mi ta kere Dip a Trese un tiki klarifikashon riba kiko ta e realidat di Aruba. Pasobra e biahe miedo ta òf lokual ku nos a tende afó ta no tin treno mas na Aruba, e ta heel moeilijk pa yega na bo kas, pero esei no ta e realidat. Dus mi ta kere Jennifer huntu ku nos a, mi ta kere nos a komprondé tambe ku si bo ta deseá di yega na e proseso nan tin diferente manera pa hasié. Entonces un di nan ta e aanvraag pa un tereno di gobièrnu. Dus No stop, no detené na esei. Sí. Mi ta kere hopi hopi hende tin miedu awor aki nan di bisa, ai no, mi no, pakiko mi ta bai hasi un petishon si tòg no ta bai tin tereno despues? No, no tene miedu, hasi e proseso aki nan, ku ora ku bo yega na bùrt mi ta sigur ku bo ta bai ta kla p'e. Sí, korektamente. Dep a duna hopi informashon e mainta einanan i i a bisa nos e realidat tambe, no? Pasobra nan mes ta bayendo den full un reorganisashon, which hopi positivo eigenlijk pa e komunidat di Aruba. Dus e mainta e tabata tòg atrobe mi mi mester keda bai bèk na e mainta pasobra e tabata gewoon algo hopi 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 nice, hopi bon, hopi edukativo, no? Asina mes. Dus esaki televidente mi ke bisa bo. E evento akinan a wòrdu grabá kompletamente dor di Telearuba. E ta bai wòrdu pasá Na Telearuba aki nanan. Y mi ta conseha pa keda pendiente pa e fecha di esaki. No perde oportunidad pa ta parti di con e evento aki nan tabata ta. Y cu esaki mi quier duna bo danki pa bo sintonia, invitando bo otro siman aki nan na Telearuba. Hey! Awor bo por yena bo buki di deseo gratis i online na Onderlinge Hulp. Asina bo por dokumentá detayadamente tur bo deseonan pa bo entiero, inkluso tur dokumento. Na bida mi no tabata gusta papia riba e topiko aki no. Ke men online ta mihó bèrdat si, pa bo mes i bo ser kerinan. Wak, ami a hasiele asin'aki. Tutu, con abo si e tin bo tin? Bo sa caba, asina aki nos tabata draai. Yena bo buki di deseo trankil na onderlingehulp punto com. Awor hopi mas facil online. Agacharse hasta el suelo para ponerse los zapatos es un poco molesto. Hasta ahora, presentamos los nuevos Skechers Slip-ins, tecnología manos libres para tu calzado. Solo entra y listo. Ponerse los zapatos nunca ha sido tan fácil. Además, son lavables a máquina. Prueba calzado manos libres con los nuevos Skechers Slip-ins. Mai, dal pest control a yega. Aha, e profesionalnan di berdad a yega, laga mi bai wak. Bye bye, a yega, mi a bisa pa e te matanan. Bon dia mi yu, e matanan ei tin problema. Ya mai, mi ta kla. Baha tin un bon trabou. Sigur sigur. Bon dia. Bon dia. Mai, awor ku trabou a kaba, awor bo ta kana yega? Bin pa mi sinti kabes. Queremos extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes de Telaruba para que sigan bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero, que transmitimos de lunes a viernes en nuestros tres diferentes horarios a las 6 y 30 nuestra premier. Tendremos nuestra repetición a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde con las mejores noticias locales, internacionales, todos los sucesos que les dan la vuelta al mundo, noticias de virales, noticias de farándula y muchísimo más. Así que todos los días tenemos una cita aquí en Primera Plana con Alejandra Forero. Sumamente interesante, nos ta continuando cu mas di nos invitadonan pa awe. I awe nos ta papia un poko di historia ku ta asina ku ta kosnan ku ta hopi importante. Awe mi no tabata sa ku aki na Aruba mes ta tin un esklavo ku a kuminsá ku un lucha promé ku Tula. For di skol nos ta kuminsá siña ku nos ta tene storia di Tula i Karpata na nos hermana isla Kòrsou, pero masha poko bo ta tende di esklavonan ku a lanta para pa pa nan derecho, para pa nan kosnan di Aruba. I awe nos ta mester rekonosí ku ta tin un esklabo ku tin un poko lus riba dje, paso Aruba tambe ta tin su storia den esaki. Nos a invitá awe Lidy Peterson ku ta serka nos, e ta un museólogo òf un hende ku ta investigá kosnan, investigá kultura, investigá historia di esaki. Mas lat tambe nos tin otro personahe ku mi ta kere ku ta fit nèt den esaki over di tambú, slanan di tambú ku tambe ta interesante. Lili, laga nos ban pa bo kuminsá ku nos ta konmemorando Tico, nos esklabo. Pero e tempunan manera ku bo a bisa mi promé nos hulandesnan a duna nòmber so pero nos no ta tin un fam. P'esei Tico niun kaminda por a sa kiko lo ta su fam. Interesante esaki ta tambe den su libertad di esklabitut bèk na aña diesshete nobenta i sinku. Konta nos e storia aki sumamente interesante. Danki pa e invitacion. Tico ta un storia special na Aruba, pero prome mi bay papia di Tico mes ta importante pa bo tin un idea mas grandi con bin Tico, nos propio esclavo na Aruba cu tabata un esclavo di e Commandeur Bogart Specht. Kon bin ta nèt rònt di e tempu ei, el a para a puntra pa su libertat. El a bisa ku e no tabata kier a traha mas komo katibu ku e tabata kier ta liber. E tempu ei, netamente riba dia 23 di ougùstus den diesshete nobenta i un, na Haiti e esklabonan a rebeldiá kontra e tirania di Fransia. Na Haiti nan ta ta produsí e suku mas ku kualke otro islanan i riba plantashon di suku e tratamentu ta ta mas kruel ku kualker otro lugá. I dor di esei nan a lanta pasobra nan ta ta muri dentro tempu di un aña. I ora nan a lanta kontra di esei i Haiti tabata e nashon, promé nashon den mundu ku a haña nan libertat dor di lucha p'e. I e rebelion einan tabata esun mas eksitoso den ful e historia di mundu. Ke men lokual a pasa na Haiti tabata sumamente bunita, históriko. Kos ku nos tin ku kòrda ku dor di esei nos tin e idea di libertat a wòrdu pone den mentenan di hende. Sí, pasobra loke ku nos a siña den historia ta dor di dor di e Haiti, dor di e libertashon di e esklabonan na Haiti, Tula i Karpata bisa ku ayanan nan a logra ke men nos tambe tin ku logra kinan. Anto esei ta tin asina leu nos ta sa. Un ta great? Sí. Net prome ku Tula a lanta, Tico a lanta. Esei ta storia ku nos ta falta. Pero tin algu ku ta interesante pa pone aserka. Pasobra net den e tempu ei e komandeur a purba forsa e indiannan ku tabata kap palo pa pone e palo riba barko. E trabou di indian tabata pa kap e palo. Trese nan na haf i e katibunan di e bote ta ta pone nan riba barko. Pero awor nan ta kier pa nan pone nan riba barko tambe. Einan e indjannan a rebeldiá. I tabata tin un bringamentu riba e isla i einan ya kaba tabata tin yen ansha. I ora Tico a puntra pa su libertad, pasobra e buki den unda bo ta haña e storia di Tico, ta bisa ku el a pidi pa su libertad. Nan a hañ'e fresco, pero nan no a bisa ku el a lucha, e ta djis para. Awendia ami ta usa e palabra el a e ta asertivo. El a haya ku e no mester ta katibo i el a pidi Dus pa e su diferensia libertat. ta ku mi por komprende di bo ku el a para mas pa su mes, no no pa tur katibo. Esei no ta Historia ta. duidelijk den nos buki di historia, pasobra ta netamente ta tres frase so bo ta haya Imagina bo. ku unda el a bisa ku e a pidi. Ok. Lokual mi ta komprende ku e tempu ei tabata tin 30 esklabo na Aruba i ku e a pidi. Lokual mi a komprende tambe di e buki ku ta e otro esklabonan tambe ta ta manera ke a lanta kabes un tiki, si. Pero esaki ta esun ku a bai dilanti i pidi. I esei despues nan a mand'é Kòrsou? Ah, e wega ta asina. Mi tin ku bai konta tur kos awo òf mi ta bai kont'el ora mi duna mi presentashon? Pasobra awe ta mi ta kinan eigenlijk pa invitá hendenan pa nan bin na presentashon. Mi ta bai duna tres presentashon riba dia dieseis di sèptèmber i e dia ei mi a skohe esei pasobra esei ta e dia ku el a wòrdu kastigá na Kòrsou. Nan a pone den buikinan pasobra nan a henti ki medio di dje, nan a mand'é Kòrsou i nan a ser'é den prizon. I el a wòrdu kastigá, pero mi ta laga un parti di esei pa hende bira anti kaweta pa nan bin na mi presentashonnan. Na unda e presentashon aki lo tuma lugá? E promé ta bai ta di nuebe ora i mei te diesun ora i mei na Kibrahacha. Mayoria pa ta miembronan di Kibrahacha. Di un ora i mei pa kuater or na Archivo Nashonal i di shete or pa nuebe or na Museo Argeológiko. Tur den konmemorashon di Tico i einan si hende kier sa mihor mi ta duna nan e delaster parti di e storia di Tico. Hopi bon. I e idea ta pa bai Kòrsou tambe ku e presentashon aki? Awel lokual mi a hasi na Kòrsou pasobra e storianan mi no tin e storia ful, mi a hasi un petishon na e archivo na Kòrsou si nan por sigui buska pa nos por aportá na e storia di Tico. Interesante. I bo ta hañando? Bo ta hañando reakshon? Mi a haña un reakshon, pero mi no a haña informashon ainda. Hopi interesante esaki ta. Kemen e evento aki lo tuma lugar dia dieseis di sèptèmber. Kaminda bo ta invitá tur hende. E ta algu habrí pa tur hende ku kier? Sí, e ta habrí pa ken kier. E adulto mayor, e ta spesífiko dirigí riba e adulto mayor, dus mi ta invitá e adulto mayor ku su famia pa duna sosten na dje pa nan bin. Pa nan bin. Ok, lo ta bon kisas pa por ripití un bia mas, bo ripití ya ta un bia mas, bo ripití na unda e lugarnan ta ta i ki ora. E proyekto ta yama Caquetío Africano Europeano Nos Tur Ta Un Famia. E ta tuma lugá na Kibrahacha, Club Kibrahacha, di nuebe ora i trinta te diesun ora i trinta. E ta na Archivo di un ora i mei te kuator. Pasobra netamente na Archivo mi tin un artista ku ta bai Mustra pinturanan tambe ku e a hasi huntu ku su gruponan tokante di sklabitut. I anochi nos ta bai hasi el na Museum Argeológiko di shete or pa nuebe or. Hopi interesante esaki ta. I nos tin nèt un tiki tempu tambe pa mi bai un tiki mas den bo presentashon Lily. E interes ku bo tin pa e storianan aki ta e ta algo úniko. Kon bin e interes aki di bo mes pa sigui e storia aki i plant'é den nos hendenan, generashonnan ku ta sigui sigui bini? Awel, bo sa, Rei a pidi diskulpa i e lucha pa haña esei ta ta nobenta aña largo ku Anton de Kom na Surnam a kuminsá. Ke men esaki no ta algo nobo. Por ta pa hopi hende na Aruba e ta nobo. Tin hende aina no sa ku rei a pidi diskulpa. Te aina hende no sa ku nos tabata tin esklabo. Mi ta yufrou di skol, mi ta investigador. Ora bo tin informashon, bo ke partiel ku hende. Dus mi kier pa hendenan haña sa ta ken nan ta, pasobra si henter bo bida pa siña ku ta desendiente di indjan, ku netamente bo tin un fam ku a bin di sklabitut, i ora un e hende nei mi ta puntra mi mes kon nan ta biba, un tiki bruhá tòg? Eksakto. Ken bo ta, bo identidat ta importante. I esei netamente esei komo museólogo e trabou ta pa eduká adulto, ke men un museum su trabou ta mayoria bes ta pa eduká adultonan riba tópikonan sosial. I e tópiko mas grandi ku nos tin den mundu, ku nos tin na Aruba ta e tópiko di sklabitut. Eksakto. Lily, hopi hopi danki pa kompartí un rato ku mi i nos televidentenan. I i mi kier a invitá bo muy en partikular si tin tempu pa bo, bo keda un rato ku nos pasobra nos ta kombersá ku un kabayero aki rato ku ta hopi interesante. Mi ta sigur ku su storia tambe lo touch bo i sigur nos lo sigui avansá den e tipo di músika aki, e tambú. Interesante. Djis ki rato nos tin esei. Promé ku esei nos ta bai ser rekonosé un poko di bo derechonan. Kada dia òf kada siman riba un djarason nos ta invitá bo pa bo skucha esaki di nòmber di FTA den nan selebrashon di 60 aña por ta importante pa nos haña sa tur loke ta nos derechonan. Bon bini na e segmento Nos Derechonan. Mi nomber ta Joanny Geerman, hurista na Sindicato FTA. Den e segmento aki nos ke trese tips i informashonnan valioso na abo komo trahador na momento di risibí un medida disiplinario. Ta asina ku na komo un trahador bo por haña bo den situashonnan ku konsekuensianan desagradabel. Un posibel medida disiplinario por wòrdu duná na un trahador na momento ku ta trata di violashonnan di reglamento di kompania. Motibonan hustifiká pa duna un medida disiplinario por trata di violashonnan referente kondukta i komportashon di un trahador òf esaki por tambe por ehèmpel na momento ku bo ta hasi un eror den bo trabounan diario. E idea di un medida disiplinario ta pa duna e trahador un oportunidat pa koregí su eror kambia su komportashon òf hasi su trabou na un manera mas satisfaktorio. E sorto di medida disiplinario ku mas ta bin dilanti ta e aviso, e warning, esaki por ta verbal, esaki por ta por eskrito. Un aviso verbal ta na momento ku un superior direkto ta tuma kontakto ku e trahador i e ta hala su atenshon pa e infrakshon kometí. Por eskrito bo ta haya bo ku un superior direkto konhuntamente ku Rekurso Humano ta spesifiká por eskrito kiko tabata e infrakshon kometí. Konsekuentemente esaki ta wòrdu poní den bo fail. Despues bo por haya un demotion, esaki por wòrdu konsiderá komo un medida disiplinario, na unda ku un trahador ta wòrdu asigná un kargo mas abou, pero mirando protekshon di lei no por mishi ku e benefisionan finansiero di e trahador. Siguientemente bo ta haya schorsing, e suspension, bo ta haya un suspenshon ku pago sin pago. Un suspenshon ku pago hopi biaha ta wòrdu duná na momento ku tin un investigashon andando i bo tin e suspenshon ku pago, sin pago sorry, na momento ku pa un máksimo di kantidat di dia i esaki lo por diferensiá di kada reglamento di kada kompania òf bo kontrato laboral. Por último nos tin e retiro, esaki tambe ta un opshon di medida disiplinario ku por wòrdu tumá i por wòrdu konsiderá e medida disiplinario di mas severo ku por wòrdu duná na un trahador. Ta importante pa menshoná ku medida disiplinario no ta wòrdu reglá den lei. Dus, den gran mayoria esaki ta wòrdu reglá den manual di reglamento di trabou òf bo kontrato kolektivo. Loke si lei ta bisa en cuanto un suspension, por ehempel, sin pago, ta cu esaki por sosode solamente si acaso tin un acuerdo por escrito na unda cu ta specifica cu esaki por tuma lugar. Tambe ta importante pa menciona cu no necesariamente ta tin un secuencia entre e medida disiplinario. Dus, por ehèmpel, un persona ku haya un suspenshon sin pago pa un infrakshon kometí, no ta nifiká ku e mester a haya un warning den pasado promé ku e suspenshon sin pago wòrdu duná. Esaki semper lo dependé di e situashon i e lo dependé di e gravedat di e infrakshon. E pregunta ku mas ta bin serka nos, ku nos ta atendé kuné ta, Ki momento un medida disiplinario mester wordo duna? Dus, riba e pregunta cuanto tempo of cuanto ora tin cu pasa prome cu medida disiplinario wordo duna, esaki no ta specifica. Dus esaki por diferencia dependiendo di reglamento di cada compania, pero no ta cu ta existi un regla general na unda cu por bisa cu una bes un cantidad di ora of un cantidad di dia cu pasa e medida disiplinario no por wordo duna mas. Na momento cu tin un infraccion a wordo cometi, bo ta bo por haya situacionnan na unda cu compania ta tuma e decision di cuminsa un investigacion prome cu tuma e decision di duna un medida disiplinario. Esaki ta un scenario cu ta posibel, pero e trahador mester wordo poni na altura na momento cu esaki tuma lugar. Dus, por escrito un trahador mester wordo informa cu tin un investigacion andando na unda cu posiblemente e lo ta envolvi. Por ta asina tambe cu durante di un investigacion un trahador ta wordo manda cas. E ta wordo manda cas pendiente un conclusion di e investigacion. Esaki ta un scenario cu tambe ta posibel, tanten cu un trahador wordo informa ariba esaki. Si acaso un trahador haya un medida disciplinario, por ehempel un warning, y e no ta di acuerdo cune, kico e por haci? Nos conseho cu nos por duna cada trahador na momento cu bo ta ricibi un medida disciplinario ta sumamente importante pa bo manda un reaccion. E reaccion mas comun cu nos ta haya ta cu na momento cu no ta di acuerdo cu e medida disciplinario ta simplemente keda sin firma e medida disciplinario aki. Pero mester tene na cuenta cu e hecho cu no ta firma por ehempel un warning no ta nifica, no ta bisa nada ariba e contenido di e warning. Hopi biaha e ta puntra e trahador pa firma e warning aki por ehempel, pero esaki ta solamente pa ricibi esaki y no pa bay di acuerdo cu e warning. Pues, na momento cu un trahador haya esaki, ta importante bo ta manda bo reaccion por escrito, bo ta manda esaki na Recurso Humano y bo ta pidi un prueba, un comprobante cu esaki a wordo ricibi. Ta importante tambe pa menciona cu un trahador no por haya un medida disciplinario dos biaha pa e mesun infraccion. Por ehempel, si un trahador ta haya un suspension sin pago, e no por haya un, por ehempel, un retiro, un ontslag op staande voet pa e mesun infraccion. Por ultimo, nos ta atende cu retiro. Esaki ta e medida disciplinario di mas severo cu por wordo duna. Esaki por wordo haci na diferente manera. E dunador di trabou por acudi na Departamento di Labor y cuminsa un procedura na unda ta pidi e director permiso pa zeg op e contrato laboral. Esaki por bai por medio di un ontbinding na unda ta acudi cerca hues pa disolve e contrato laboral. Y por ultimo bo ta haya e retiro, e retiro inmediato, esaki ta e ontslag op staande voet, na unda e dunador di trabou ta termina e relacion laboral a base di loke ley ta yama dringende reden. Mester menciona tambe cu e empleado cu ta wordo kita den inmediato no tin derecho ariba compensacionnan adicional cu no ta esnan deriva for di su contrato laboral, es decir, sea salarionan pendiente of vacancienan cu no a wordo tuma. Ora ta trata di retiro e por ta un tema bastante compleho, ley ta pone regla y exigencianan na momento cu bo ta termina un contrato laboral. Dus esaki no por wordo haci sin mas. Y ki ora un retiro como medida disciplinario ta na su lugar y hustifica, esaki lo depende di e caso specifico. E miho conseho cu nos por duna tur trahador na momento di ricibi un retiro como medida disciplinario ta pa acudi na un profesional. Asina bo ta haya un conseho y bo ta haya un guia ariba bo caso specifico. Sí mester tene na cuenta cu detaye di cada caso ta sumamente importante na unda resultado di cada caso por diferencia. Den caso cu bo ta afilia na bo sindicato FTA, bo por acudi libremente na nos departamento di Resolucion y Conflicto y Servicio Legal y nos ta atende bo cu gusto. Bo ta kla pa biba un eksperensia úniko? Aruvincens ta invitá bo! Pa protekshon i eliminá tur lokual ta mal energia, nos ta rekomendá bo amatista. Amatista un piedra purifikador i di pas. Tambe no por falta nos palo santo. Ku tur e variedatnan di insienso i komplementonan ku bo mester pa asina trese un ambiente di armonia. I sigur nos bañonan di suerte i tambe pa kita mal energia. Arubincens ta warda bo na LJ Smith Boulevard, pegá ku ATM di Aruba Bank. Nos horario di atenshon ta di nuebe or di meinta pa shetor di anochi di djaluna pa djasabra i djadumingu di dies or di meinta pa dos or di atardi. Sigui nos riba nos social media, Facebook, Instagram i TikTok. Arubincens, bo tienda espiritual. Busca bo Banco di Caribe tin account. Pone bo placa move cu bo tin account. Cu mi Banco di Caribe tin account. Ami mes por shop y paga online. Exclusivamente pa e hobennan di 12 aña pa 17 aña. Usa bo cuenta pa bo tap, tip, swipe y paga online. Maneha bo placa for di trempan. Check it out at bancodicaribe.com. Banco di Caribe tin account. Bo placa, bo libertad. Y nos ta back casi casi den e parti final di nos edicion di awe. Awe nos tin un otro momento di, di placer di tin un otro hoben cu awe e ta un investigador, e ta un historiador y muy en particular pakico nos a invite pasobra e ta un interprete di e tambu di Aruba. Sumamente interesante. Laga nos sera conoci cu ne Lidrick Solognier cu ta hunto cu nos. Lidrick, bon dia. Bon dia. Danki pa acepta e invitacion pa bo ta un rato cu nos, pa asina aki nos por conversa cu bo y duna, laga nos pone asina aki, duna nos talentonan, nos hobennan cu cu nos tin, cu ta asina interesante pa bay papia un tiki di tambu di Aruba, cu hopi bia bo no ta tende di esey. Hopi bia bo tende tambu, mesora e mente ta bay Hermana Insa Corsou. Un rato pasa nos ta tin Lily cu a papia over di sclavitud y tambe ta cosnan cu tin ancla den otro, cu ta sumamente interesante pa nos sa esaki. Laga nos yama bo bon bini Lidrick. Welcome na e show. Bo ta studiante na ke to bai musica na Hulanda? No, mi a gradua. A gradua Mi a gradua na mart, dus mi a rond af mi studie. Y mi a gradua den e World Music Department na Codarts na Rotterdam. Y ya, awoki mi ta tocando. Bo ta tocando caba full. Si. Y ta bon pa bisa esaki tambe, e Lidrick tambe ta un alumno cu a pasa bao di alanan di nos amigo Carlos Beslip, cu n'e momento aki e ta na Chicago. Na Chicago. Hopi bon. Contame un tiki con henter e interes aki a drenta den otro pabo pa awe bo tin e titulo aki di graduado den e tipo di musica di percusionista. Ya, semper mi a di mucha mi a gusta percusion. Y ya mi tabata bay hopi di mi di tocanan cu mi tata cu ta toca den grupo tipico anto ya asina e interes a cuminsa di mucha anto mi a cuminsa les mi bay saca Carlos Beslep y ya asina mi a cuminsa y tambu tambe semper tabata tey dus. Pa interesante pa nos bai wak, bo ta bai tin un un presentacion den Cas di Cultura, den su salanan, pa asina ki bo ta bai duna hopi mas di historia di esaki. Si, mi ta bai duna un workshop di tambú, y e ta bai wòrdu kombiná ku un parti di historia ku Celia Thiel ta bai duna y ami ta bai hasi e parti musikal. E ta bai ta dia dieshete di sèptèmber pa ocho or. Y e ta un colaboracion entre Cas Cultura y Arubanse Muziekschool. Arubanse Muziekschool. Oké, e entrada ta bai ta completamente gratis. Gratis. Caminda bo por invita tur hende pa scucha un tiki. Corda cu sala, e sala ta un sala chikito, toch? Si. E ta Pero sala no ta nada, chikito, e nos ta ta limita. prop hende. Nos ta prop. Si, si. Pero e ta hopi interesante. Si. Bo ta keda invita. Ki ora esaki ta ta? Esaki ta bai ta ocho or. E ta cuminsa ocho or. Dus ya mi ke pa hende si por henter pueblo bini dus mucha grandi tur hende ta welcome. Hopi bon. Ba bin ke tambu ma pa pidi bo pa hasi esey pa nos por haña un poco demostracion. Kiko ta e diferencia den e zonido di e tambú di Aruba, ya ku nos ta papia di nos hermana Isa Kòrsou. Kiko ta e diferensia den esaki? Kiko ta e slanan ku ta algo diferente ku nos ke sera konosí? E slanan, na Aruba nos tin kuater sla di tambú. Un ta yama Sia, e otro ta yama Kantika di Biento, bo tin Punda i bo tin e ritmo di Dande. Na Kòrsou ku mi ta komprondé nan tin tambe nan vershon di Punda, nan tin e Seú i tambe bo tin e parti di e muzik di Zumbi ku ta wòrdu toká ku un tambú mas grandi ku ta di dos banda. Pero en prinsipio nan tin hopi similaridat, pasobra ya nan a bin di e meun hendenan. Dus, pero na Aruba nos tin nos nos manera di tokele. Ok. Ba bin kuné, ta importante pa nos haña un tiki demostrashon di esaki i naturalmente Sí, ta bon. importante pa nos por sa di esaki kiko ta kiko i pa nos huntu kuné e splikashon pa nos por komprendé e diferensia ku tin den e ritmo di e slanan. Dus e promé sla ku mi ta bai hasi un demostrashon ta e sia. Ta un Sia. Sia, e ta un sla seis por ocho, anto ta un tiki lento, pero bo por, ya, e speed ta keda na kada ken, pero e ta zona asina. Esei ta e sia. Tambe nos tin e kantika di biento ku ta mas den bo bisa dos kuater, kuater kuater, depende. Anto e ta zona asina. Ta bon pa menshoná, sorry, e tin un habrí será tambe. Ok. Dus mi ta bai toka e promé habrí, djei e será. E será, ok. Esaki ta e habrí. Awor mi ta bai ser'é. Habrí. Esei ta e e ritmo di biento. Biento, Sí. ok. Tambe nos tin e punda ku ta ku ta lihé, un seis por ocho tambe. E ta kon e mes punda? Punda. Punda. Ta e mes un punda ku nos konosé? Ta aso. Ke men nan tin asosiashon? Souiso nan tin konekshon ku otro. E ta kasi mesun kos tambe. Por ta mi ta bai toka e tur dos pa wak e diferensia. Esei ta interesante, eh? Dus bo tin, ban bisa esun di Aruba tambe tin un habrí será, anto e habrí ta. Ora e sera. Si mi toka e punda di Kòrsou, e ta zona habrí será tambe, e ta zona mas manera. E tin hopi similaridat. Bo sa, nos ku ta komun ku ta djis skucha un un grupo òf un hende toka, wou e ta zona bon, pero difísil pa bo ta distinguí Of en principio bo mester hek guste bon pa bo comprende e distincion entre un será, un toká di Aruba ku di Kòrsou. Sí. Dus ora manera na Kòrsou nan ta sera bijvoorbeeld anos ora nos sera e man ki ta baha bin aki. Dus e será eigenlijk bo ku bo man ta tapa e kuero mas tanto E pa. ta diferente. So Kòrsou ta toka hopi tòg aki na e rand. Dus ban bisa si nan sera E ta e ta Esaki ta slow. Ba e ta keda hopi mas na e rand. Dus si bo bai lihé. Awor si mi sera Aruba. Ya nan tin un diferencia. Pero en principio e ta hopi similar. Dus bo por wak toch e, bo por wak cu e ta bin di un caminda. Un caminda. Ya. Y awor nos a falta e ritmo di dande, cu Di dande. ta di nos. Si, so dande eigenlijk a cuminsa cu tambo. Dus e no ta e. E dande ku ku nos tin awor sowieso ta nos dande ku tin kuarta, violin, pero na kuminsamentu ta eigenlijk gewoon ritmo i batiman. Batiman, oké. I wiri ta importante pa bisa tambe na na Aruba e e e komo ta bisa e instrumentonan ku ta akompañá e tambú ta wiri òf triangel. Nos no ta usa chapi. Chapi i chapi ta usa na Kòrsou. Sa, sa ta un manera ku bo por dis. Diferente, no? Sa. Dus ban bisa e ritmo di dande ta esta ta esaki. I e manera tòg ta bon pa splika e manera ku nan ta toka dande moderno ta riba e tambor. Tambor. Ku tin dos banda. Anto nan ta toke mas mane un kombinashon di e bo por bisa e sia ku ta pa e parti halt ku ta bai ariba. Di unda tur e ritmo ki ta biniendo? E ritmo aki ta bin di bo por bisa di di e katibonan afrikano. E katibonan afrikano. Si. E ta keda asina. El a pasa Kòrsou, Kòrsou el a spreid bai. So Boneiru tambe tin nan manera di toka. Hopi bon. Ke men invitado ta, e invitashon ta keda pa nos sigui wak i nos haña mas informashon di esaki sumamente interesante. Bo ta keda kordialmente invitá. E wikènt aki e ta den Kasi Kultura. E ta djamars. Djamars, ah, djamars. Dia diesshete di di sèptèmber. Dia diesshete di sèptèmber. Not'é den bo agenda pa bo haña sa hopi mas di esaki. Kaminda Celia tambe ta huntu ku ta bai un poko mas dip den e parti di historia mes di henter esaki. Sí. Tremendo, Lidrick. Sí, danki, danki. Hopi, hopi nice. Nos kier a, sigur nos ta bai hasi nos best, nos tambe t'ei, pa asina ki nos siña un poko mas di esaki. Sí. Danki pa kompartí, ta sumamente interesante, pero bo sa, e tempo ta bai hopi, bo, bo, mi ta maginá, bo tin nervioso. Ya, awor mi ta nervio Awor ta mas. nervioso mas. Hopi, hopi interesante. Mi sa, e kuerpo ta manera chimba. Oh, eh. Hopi, hopi nice. Danki, Danki, no, danki. pa kompartí ku nos esaki. Danki pa laga mi bin kinan tambe pa I nos ta bai, promote. sigur, sigur, nos ta bai invitá bo mas biaha. Kere mi. Danki. Nos ta bai hasi esaki. Nos ta bai den un pausa kòrtiku pa nos bin ku e parti final di nos mainta. Agacharse hasta el suelo para ponerse los zapatos es un poco molesto. Hasta ahora, presentamos los nuevos Skechers Slip-ins, tecnología manos libres para tu calzado. Solo entra y listo. Ponerse los zapatos nunca ha sido tan fácil. Además, son lavables a máquina. Prueba calzado manos libres con los nuevos Skechers Slip-ins. Queremos extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes de Telaruba para que sigan bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero, que transmitimos de lunes a viernes en nuestros tres diferentes horarios a las 6 y 30 nuestra premier. Tendremos nuestra repetición a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde con las mejores noticias locales, internacionales, todos los sucesos que les dan la vuelta al mundo, noticias de virales, noticias de farándula y muchísimo más. Así que todos los días tenemos una cita aquí en Primera Plana con Alejandra Forero. Continúen con la buena programación que tenemos en Telaruba. Nos volvemos a ver en una próxima emisión. Y yo soy Alejandra Forero, presentadora de Primera Plana, y quiero invitarlos para que ustedes nos sigan en las redes sociales de Telearuba para que tengan todos los días una dosis diaria de inspiración, información y entretenimiento. Y Ei nos ta yega na e parti final, masha interesante mes, otro programa di Nos Mainta. Claro Ivan, hopi danki na bo, danki na tur nos coleganan, danki na tur esnan cu ta compaña nos, core riba YouTube bo ta wak tur nos edicion, bo por share, bo por wak ki cuanto biaha cu bo kier y naturalmente si abo kier ta parti show bo sa caba ke bo tin haci, dis dal un number na nan, e nan nan ta duna bo number di mi, di Alison, di Ivan, hera bo ta haya hasta number di Andreina, no pero mi ke ber di bera bo por yama 585 1000 y abo Tur tambe cos por bon. ta parti di show. Chao chao, tur cos bon, feliz dia.